Hey, Shona, nos ta back. Nos ta back, nos ta live awor aki den e programa Caminda cu ami cu Netty ta bay conversa cu parlamentario Charles Cooper. Welcome, bon bini personan aki na Hulanda y un bon bini tambe, un feliz atardi personan aya na Corsou. Awe nos tabata tin un programa sumamente interesante cu ya pasa cu Berta. Hopi cos cu bon ta sa y dje batene di nan. Pero realmente no bo ta hari, pero bo ta haña gana di yora kosnan ku ta pasa riba nos isla. Pasobra bo tene ku nan e prizòn ei nèt i wèlkòm kon ta ku bo. Bon nochi, bon nochi. Un felis atardi tambe pa esnan tur ku ta na Kòrsou. Shana no wak mi kabei, ma lòs mi kabeinan for di flèktu. Dus awor aki nos ta bai laba nan, pinta nan pa mañan nan ta on point bèk. Danki pa sigui nos un biaha mas, danki pa ta huntu ku nos. Danki na tur e bon reakshonnan. En cuanto di e programa Berta. Nos tei, nos tei. Ah, yeah. Berta te pena su, su sistema cansá. Manera di bisa bueno, ta hopi tristu si bo tende e konani den prison i nan to bo tende cuando sèn ta wòrdu gastá um, den prison che seis seldu pa dia pa un kuminda anto sin e baki foam, sin e berdura. Bo sa ki ta pasa, bo sa Bo sa kiko e ta, bo sa ki ta pasa Javier ku mi tabata rekordá ora ku Bertha ta papia mi tabata rekordá mi tempu ku mi tabata bai skol, mi a bai Monseñor Zwijsen College, mi a bai Martin Luther King College, mi a bai havo op Stuyvesant un tiki sino un par di luna, despues mi a bai kort mi a bai FZOG, despues mi a bai no mi a bai Cabo promé, despues mi a bai FZOG, despues mi a bin Hulanda. Ma bai traha despues mi bin Hulanda. Pero den mi periodonan na skol mi ta kòrda ku vooral na Zwijs College bo tin sportdag ke konei. Anto prizon tabata ta e kaminda ku tabata ta ya hasi e parti di kuminda pa nos durante di sportdag. Nos tabata haña tremendo kuminda, tremendo mes, tremendo kuminda no ta kos di bagatalisá mes kos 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 bon. Dus mi no ta komprondé mes ta na unda e parti a wòrdu kreá ku mester hasi uitbesteding di e parti di kuminda di prizòn, siendo e nan aki tabata tin un kushina tremendo ku kòkinan tremendo kaminda ku nan tabata hasi nan servisio na komunidat. Dus mi no ta komprondé kiko a bai robes ku awe e prizoneronan tin kome aros ku galiña. Galiña sin sin koló, manera mi ta mira e sin smak. Anto si bo tin mester di berdura, tuch of wat dan ook daarbij, bo tin ku paga extra. Dieseis sinkuenta pa un kuminda, kaminda kualke hende ta yega den Punda haña un baki di kuminda pa sinku florin. Ku tantu kos riba dje den banda ku tur sort di manera pasobra Kos ta malu, dus e hendenan ku ta komersiante ta bende kuminda mas abou, prijs mas abou ku ta posibel i mas mihó ku ta posibel pa asina nan por haña benta. Dus mi no ta komprondé e asuntu di prizon ei. Esei sí ta un, laga nos bisa, un jackpot pa e kompania. Un kos básiko ta, komo ta bisa, un kuminda hoy en dia bo bai, na mi na mi ku ehèmpel bo bai Yolanda Snack, propaganda pa pa djo, bo ta haña un bon kuminda pa dies seldon. Sin Hombre, un lugar bon a comida duda. ku dieseldo. Sin Bo lugar a ta duda. plasi nanan, ke men bo ta kome bon, 16,50 pa un baki kuminda pa nan ta paga pe na na um, komo ta bisa? Na prizòn. Anto bo mesa, ora ku bek los e konai, e ta pone si konan ku por tanto ku djene tin gana di sa, bo mesa bo tin buska poko kos, anto ya, kiko e hasi? Ta di sigui buska numa no. No, no ta esaki no. No share esun robes, na mi share esun otro. Um, esaki mi Alvin tin. Dalton Mors ku mi ta bisa mi ku mi bai skol den bario elevá paso mi ta bin di bario elevá um, Alvin. Esei ta pa bo sa. Dolfijnstraat, esei so mi ta bisa bo. Dus mi bai Martin Luther King school, despues mi bai Menseñor Zwijsen College. Esaki ta e kompania ku ta kushiná pa prizòn, Go Dart Catering Group, Bo sa Bonaire kiko NV. mi ta gusta e nomber di Curaçao e NV. managing director Francisco Antonio. Bo ta kit'el pa mi por bisa e Oh, nomber? oh, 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 m'a prima un abri aki, ya, ok. Bañ'é bek? No, e no ta riba mi pantaya ainda. Riba Mi pantaya, gusta e ok. nomber di e managing director, anto mi gusta caminda el a nace tambe, mi gusta e cos ei. Ta masha tremendo, tremendo, tremendo. Ami ke bek aki na ayen cos, ya bo mesa pa siguridad, ik ben geen robot. Ora ta pidi mi mas cos aki nanan, ku mi tin ku bay vink pa verifica ku ta mi mes ta hende. ku ta tras di ekosistema aki. Kasi kasi mi bisa no, ta Berta. Laga Berta na pas. Berta a bai a bai sosegá. E reakshonnan pa su programa ta asina tantu ku Berta di no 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 mi ta bai kome i mi ta bai sosegá mi kurpa un ratu. Sí. Sí, e managing director mi mas ariba sí. Sí. E managing director di e kompania ku ta hasi e parti di kuminda catering pa prizòn ta un meneer Francisco Antonio Mayorga Mu Mu Murcia. Anto e ta nasé na El Salvador, pero su nashonalidat ta hulandes. Bo a nase na Salvador, pero bo nashonalidat ta hulandes. Mi Bale no sa pena, ku bale nan a pena. fix, mi no a sa ku nan a fixe, pero nan a fixe si. Bale pena, bale pena, sigur, sigur. Ma mira, nos invitado a bin dilante mes ora pa lesa kos aki ku nos. Nos tin pantaya. Charles, kon ta ku bo? Bon, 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 bon. Sí, pasobra Charles, sali laga chikitu, nada pa sali te bai. chikitu, p'esei. Bon tardi, bon tardi, tur hende. Mi t'ei, mi t'ei. Sí, welkom. Kontento ku nos tin bo un bes mas den programa. Abo ta konosí di kas kaba ku entrevista ku Charles, na mi puntra open ku nos kuminsá, kon bo ta e desaroyo dor di entrevista ku? Hopi positivo. Mi ta ñe, mi ta ñe bon, anto e ta birando un íkono i un inovashon eigenlijk den, laga mi mes aki, den e mundu teknológiko di media. Mi, mi, ba, ba pasa, ba pasa mi, mi, mi primo bleu bai, jong. Yves Cooper tabata, Yves Cooper tabata e trendsetter, pero ba pasa, basa pasa e bai gol. Awor ke el a keda manera, el a keda manera mi a trae bosnan. Nos tin ku duna di konosé sí, no? Ku ta, ta su pasonan nos a sigui. Ta danki na e, no? E inovashon ku e mes huntu ku Javier eigenlijk a lansa ora ku Javier tabata na Kòrsou ainda. Anto aki na Hulanda debí ku nos tabata asina tantu bezig riba Facebook, nos a disidí ku nos ta kuminsá ku algu komo joke ku a bira algu hopi serio. Laga nos ta sinsero den e situashon aki. No, e kos a bira un kos serio ku tin bia nos mes ta bagatalisá òf onderschat ku hendenan ku tin medianan grandi ta kompetí òf kompará nan mes ku nos. E kos ta keda mi asombrá tur dia di nobo. Pero nos ta hasié ku hopi amor i nos ta hasié ku hopi plaser pa nos komunidat tantu na Hulanda i na Antias. Javier? No, ami tin un desaroyo positivo i mi ta kontento pa bosnan, bosnan ta trendsetter den inter e asunto aki di pasobra ta einan mundu ta bai, nan mi sa bosnan aki. Ke men di ba televishon, televishon lo no bai keda manera e ta. Televishon lo un momento dado e lo kai chikitu ku e plataformanan aki, laga nos bisa Facebook i lo lo tin mas ku lo nanse, anto fo'i Facebook a nanse e plataforma di bosnan aki, ke meni t'esei t'esei ta bira e e trend di futuro. Mi mi sa kaba mi a lesa hopi riba e tereno aki. Anto radio no tantu, radio tin un fuerte kuné, paso radio bo ta traha anto bo ta skuch'é. Ke men di radio no ta fásil pa bo tumb'ele for di e pedestal ke ta. Paso un mèsla òf un kiko bo ta bo ta traha pero bo ta skucha e radio. Bo komprendé? Pero e televishon bo mester ta wak anto Esei ta bai bira e kos, pasobra si mi tin ku sinta wak e televishon, mi ta sinta wak un programa asina aki di bosan riba Facebook. Bo sa komo ne? Cha, Esei si mi, e men si mi, televishon, televishon ta bai kai chikitu. Cha, si mi bisa bo algu bo no ta kere, Javier sa di dje, awor mi ta bai kompartié ku e otro hendenan ku ta sigui nos tambe. Mi ta bezig algun luna kaba riba un app. Anto riba e app ei bo ta sinta, bo ta papia, bo ta mira hendenan den nan kas diariamente, dus real life, pero e ta manera televishon. Anto bo ta haña, bo ta bai live, anto bo tin manera un nuebe, e máksimo ta nuebe pantaya den den kamera, bo ta papia ku otro, mi ta papia ku hende di China, mi ta papia ku hende di Hulanda, hende Merka tur pareu. Anto nan ta mustra bo kinan ta hasi, otro ta hasi gaming, otro ta hasi kiko. Entretanto mi a kuminsá hasi entrevista i nan kaba tambe ku ta bayendo hopi hopi bon pero mi ta gana sèn kuné. Tremendo. E ta e ta un e ta un bon un bon desaroyo. Ta sinti einan mundu ta bai. Bo no por strob'é tampoko ke Correcto. no abo pero gen hende no por strob'é mas. Anto ta p'esei si bo mira e broadcastnan grandi tambe ta bayendo den direkshon. Ke men di. Si bo wak CNN, Fox, mi ta papia di detayenan ei, nan tambe ta konsiente ku nan por sigui riba televishon so. Nan tin ku bai pasobra bo ta bo ta bo ta laga bisa sa kuantu ora, shete, ocho ora pa dia bo tin e kos den bo man. Bo tin bo tin e kos den bo man, te men di bo telefon. Awor bo a bisa hoy di radio, Charles, nan mi bisa bo ku por ehèmpel tantu na Hulanda pero Merka tambe tur radio awendia tin un app. E mentura hoy en dia tin un bonta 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 ayer toevallig mi tabata un camina un persona cu cu um, tabata tin un radio manual di antes di draai na anke enton nan tabata me un radio station ta tin algun hoben inanan di 20 pico aña cu no tabata sa ke coita no tabata sa ke cos e cos chiquito ei ta un radio e ta un radio transistor Ke men di, pa bo mira e, e, e desaroyo. Anto ya, papiando di desaroyo, primero nos kuminsá ku e tópiko mes, laga mi kòrda bo ku den e komentarionan mi a kaba di pone Antilliaanse Toko uh, su link. E link ta antilliaans-toko.nl, pero mi ke pa ora bo bestel, bo hasi uso di e kode òf e link ku nos a pone aki. Pasobra den dje tin nos kode komo entrevista kontra bo kumpra i nana nos tambe ta haña parti di un un komishon afó moda ku nos por sigui build up nos plataforma pa abo por keda disfrutá di mas i mas programa serka nos tur dia. Banda di esei mi a pone tambe nos GoFundMe, mi ke pa nos tur hasi uso di dje, hasi un donashon na nos pa asina nos por tin muchu mas òf mas mihó entrada anto pa nos por yega na algun ekipo ku nos ke yega na dje. So nan nos tin hopi idea ku nos ke bai kambia hopi kos. Nan a bisa bo sa un dje kosnan ku nos ke hasi. Ami ta haña ku 21 di mart ami ku Netty mester na Kòrsou. Hesus sea! Anto mi no ta kla pa buska niun sponsor pa bai mi yu ta kada wami aki. Bo ta bia. Mi ta haña nos mester na Kòrsou. Mi no ta kla pa buska niun sponsor paga niun pasashi. Pero mi ta haña ku bosnan mester por kontribuí ku nos, anto pa asina nos yega pa kubri elekshon manera mester ta na Kòrsou. Ke men di nos ta spera ku bosnan lo kontribuí, anto Ta ya kon nos bo ta kontribuí? Kon bo ta kontribuí? Ami no, mi no, ma yegi tende bosnan papia kon ta kontribuí? Tin un link, ta sali un kos den pantaya? Sí, m'a pone e link den e comentarionan. Nan mi manda e link pa bo den bo app tambe. Sí, pasobra ami ta mira den un comentario e manera cu bo a pone e No, volta. no, esnan cu ta wak, cu ta wak si ta, esnan cu ta wak si ta, ta cosa. Si ta mira comentarionan, ta den comentario riba Facebook, eh. Den bo comments nan riba Facebook, einan bo ta haña un link den dje. Bo ta click riba e link, e link yama gofundme dot com, slash f slash steun entrevista cu. Anto i nan nos hendenan por kontribuí ku nos, anto keda pendiente pasobra anto esei ta un dje kos ku mi a menshoná, esei ta un di nan. Tin hopi kos mas ku nos ta bezig kuné, anto no ta kosnan ku ta hopi sèn, pero ora bo bòndel nan hopi huntu sí e ta bai kosta algu. Anto ya, nos ta pidi bosnan ku ta sigui nos tur dia bosnan kontribushon. Otro kos mas ku mi tin ku anunsiá, nos ruman chikitu ku ta Ban Dialoga Live ta anunsiando ta ta saliendo awor aki. Si bo subi e página Ban Dialoga Live bo ta mira ku próksimamente dia 20 lo bai tin un programa kuminda ku Dachenko lo bai bai host e programa aki. Nèt awor ku mi ta yen app. Lo bai host e programa aki e lo bai ta riba beisbòl. Dachenko ta bai kombersá ku entre otro ex scoutnan i tambe e direktor di WPT. I diferente hende mas profesional den e mundo di beisbòl. Nos ta pende grandi Tom Hofstede, ex scout di Baltimore, ex manager di National A Team, Fermin Coronel ku ta di Cincinnati Reds i tambe Patty Reumer di WPT. Ke mende esei ta dia 20 di november próksimo, dies or di anochi aki na Hulanda, esta sinku or di tardi aya na Kòrsou. Ke men like e página Ban Dialoga Live, si ta e ruman chikí di entrevista ku pa bo mira ku aki banda nos ta hasi e polítika, anto aya banda nos ta na bo e kos sosial ku bo ta relax bo kabes kuné tambe. Ke men nos ta kòrda riba tur tur hende. Ban start! Un parlamentario ku no ta deskonosí, Bert ta bisa mes ku un dje mihó parlamentarionan Trae mi new look, mi a kaba un brel nobo ayera. Mai di padambo. Mi n konosé bo nunka ku brelon, òf si? Sí, como la, semper mi tin bril. Semper bo tin bril? Eh. Mi ta bes mi ta bes ta picture bo cara awor aki, para di billboard. Di di para pa diputado. Jesus! Isaman Paranan. Bo ta kore si? Isaman Paranan. Ban un tiki riba riba e kontenido ku nos a aserká Cooper pa nos kombersá kuné. Charles Kenepa ta hopi den publisidat. Pero pan di Kenepa mi kombersá ku Pilato tambe ku bo riba asfalt. So Kòrsou tin masha buraku mes riba kaya. Ta un dje un dje karteranan ku abo a manehá anto ku hopi éksito. Dus mi ke kombersá ku bo riba esaki tambe. Nos wak kon tempu ta yega pa algun detayes mas. So mi ta bay wak si Berto por manda dos kos di bo manda bisa mi tambe den final ei. Ok. Pero ban kuminsá primeramente Kenepa. Kon abo ta mira e situashon di Kenepa aktualmente? Bon, bo sa, si bo ta kòrda un dia ku boso tabata tin Max Sainz den boso programa, m'a hasi algun pregunta e e tempu ei, anto m'a bisa boso mi no a bai Kenepa bai wak, ke men di, pero m'a hasi un pregunta e dia ei, ke men bo por trese pregunta ei bèk tambe den e programa ku boso tin Max Sainz ei, m'a bisa dikon no ta konstruí e koi patras? Ok, paso na mi konsepto un laman ku tin ku ta number den e promé top sinkunan di Karibe, bo no por bai mishi fásil ku su fachada, bo por manera su parti dilanti. Si bo ta bai hasié, bo tin ku hasié di un forma hopi proporshonal, hopi profeshonal, anto ami no ta profeshonal, ke mi ta un ta un ta un komo ta bisa un landscaping architect ku mester tin ku por blend un kos den otro, anto e ora ei bo por bo por logra hasi un kos dilanti. Nan a bisa asina aki. E lokual ku nan a hasi ei, e idea tur ta noble. E parti noble di nos ke pa hende ku ta desabilitá tambe por yega na laman, esei no e no ta mishi ku e kos ei. E punto ta di unda e hende desabilitá i lo tin ku yega p'e tambe disfrutá di kualke sitio na Kòrsou. Anto esei a bira e e problema, anto el a bira asta den boka di pueblo e monster di Kenepa. Anto Javier, pa mi ta hopi korto den esei, e monster di Kenepa ei tin ku kita fe djei. I men di e no por keda di nan pasobra el a daña e fachada di Kenepa, anto los for di tambe mi no por comprende con un pia dje koi ta bay kai letterlijk den ke men na awa, ke men awa bo ta mirele un di e videonan di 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 ku mi a mira di djei di e meneer Cuevas ei bo ta mira practicamente con e pia te dilanti na laat mi bisa te zuid e pia zuid mas zuid posibel e pia ei ta ta awa ta laba bin riba dje anto ey ta kiko nos ta bezig kuné e ora ey bo komprende dus ami no por imagina mi ku e kos ei por keda einanan anto e ora ey kiko ta e alternativa e alternativa ta patras kaminda outo ta ba einan bo por pone un bòrchi bisando pa hendenan desabilitá yama tal number di e beheerder ku tin yabi bou nan anto e beheerder e ora ey ta disidí e ora ei di bini ku ku e yabi, habri e ya, habri e porta, e outo ta ba bai abou ku desabilidat, anto e ora ei na manera nan a traha na pir Maripampun, Maripampun na aña por ta ku e ta ta 2000, por ta ku e ta ta 2008 na mi ta kere, o por ta 2007, 2006, Den karena ei, den 2006, 2008, diputado Asjes e tempu ei a traha un un rampa na Mari Pampun pa hende desabilitá na pir, na pir di Mari Pampun. Te awa ta eksistí. Solamente na e punta, dor ku nan no a onderhoud e, bo ta haña e awa ta krea lima einan, anto e punta ei en bèrdat ta un poko peligroso pa hendenan, pero imaginá bo ku bo haña hendenan mes Onderhoud e punta ei pa e lima no pega na dje pa nan no por slip, anto kousa mas daño ku bon. Pero esei ami ami ta bisa ora un kombinashon di lokual ku a sosodé kaba na pir, anto ku e kombinashon ku e outo ta baha bai abou, anto ora bo yega abou e outo ta bo ta pone e rampa fo'i djenan te den awa na modo di papia. Manera ta na pir. Pir tambe ta e ta fei banda di e restaurantes aki bai te den awa. Bo komprende? Anto anto e koi lo sali nos kisas menos por ta 10.000 euro, 12, 13.000 euro nai. Anto nos tabata nos ta tin e kos ei dominá i nos no ta daña e fachada di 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 Kenepa. Porque men Dus pa esei drenta, esei pa ta drenta ta mi terminal, ¿verdad? opinion Kiko mester sosodé n'e momentunan aki ku henter e asuntu aki di e monster di Kenepa? E no por keda Abo dilanti. E no abo por. drenta chekinan bo kimen Charles? Sorry, sí, korekto, korekto, ate aki. Akinan bo por pone, bo por pone un bòrchi bisando, tende, Pa hende deshabilitá yama tal number. Den beheerder, e beheerder tin ku bini, anto e ta e ta e ta habri e porta ei, anto bo ta ba bai abou manera e meneer ka traha e video aki. Mi ta mi ta kere lasi un bon kos pa pa hendenan por por wak kon. Anto si e kaminda aki ta kibrá òf e kaminda aki ta muchu steil, semper bai bo por hasi algu ku e kaminda pa bo por hasié ménos steil ku eseinan. E asuntu ke men e aki no ta bai ku ku e ròlstul ta bai su so abou ku e hende. No, aki mi ta papiando di e outo, mesun kos ku e portugues tur djadumingu. E bounan si bo bai bo por kumpra bo por kumpra papurèshi ku palo friu ku kos nan esei ku e portugues. Ke e portugues ta bai te kaminda e palabranan ta. Awor, si e portugues por yega te einan, dikon e outo di desabilitá, ke hende desabilitá den dje no por yega einan? E mester por yega einan e tambe tòg? Poko manera ke men ta un kuestion di pone e responsabilidat serka e beheerder. Anto si e beheerder no ta gusta òf no ta gusta, e ta e kos ta paresé den su beheerovereenkomst. Ku ora hende tin desabilidat yega, bo tin ku habri pa e hende. E hende tin ku haña yabi òf abo mes tin ku bai subi pa habri pa e hende. Einan, en todo kaso, a mi ta. Anto, e asuntu Pero e ku. ora Charles, kiko mi tin ku pensa òf kiko mi tin ku bisa di e pensamentu òf e remarkenan ku ta bai rònt ku e, laga nos bisa e último, último plan tabata ta pa e rampa ei bira un sorto di porta kaminda ku hende tin bini na e playa ta bini abou anto nan lo tin ku pasa un portir hòk òf ta un kashir nan tin ku No, paga no, pa nan mi, drenta e playa. Pastora, Natalie, ami ta hopi sincero, mi ta hopi sincero den mi, mi asuntunan ku mi ta bisa, mi, mi opinionnan. I mesun kos ayera den JJ tambe m'a drenta, m'a duna e bèrdat, no? E asuntu ku ta bay rònt, mi ta kere pasobra tambe a haña e E app ku ta e rònt ku een of andere hulandes europeo ta ah no e ta skibi na Hulanda e ta skibi na na hulandes kaminda ku el a kumpra un bungalow òf mester kiko el a kumpra anto el a yama nos ai boso a sigui bringa ku otro numa anyhow e kos no ta bèrdat e kos e kos ta fake e no por ta bèrdat Dikon e no por ta bèrdat Charles? Pasobra ami sa mihó anto dor ku mi sa mihó Mi ta splika bosnan awe ku e kos ei ta fake, e kos ei no por ta bèrdat. Dikon? Pasobra na Kenepa, si, si bo ta kore fe e portuurhuisje promé, esun ku nan a bati ku piedra. Sí. Por ta, por por ta nèchi, ta hopi chikitu, bo ta kore ku No, mi ta kòrd'é, pasobra Bo ta bo tin kòrd'é ku di pas'é, dia. antes bo tin ku pas'é pa bo por bai paden. Si Pero, bo ta bai chikí o pero bo ta bo sa bai kiko ta grandi. historia, bo sa kiko ta su historia, laat konta bo rápido e historia pa bo tine. E kos di tempu di George Hook nan aki, defunto nan aki, nan kere bai kobra na Kenepa. Anto e pueblo a bira razu ora nan kabi trae koi. Awel, e pueblo a bira dje razu ei, nan a bati e koi, no a keda niun bentana, niun porta, niun Nada. glas na e koi. Pa pa nan por komprondé ku e pueblo no ta permití pa mishi ku ni kenepa grandi ni pa kenepa chikitu. Aha, ata e e lo e lokual nos bisa aki, het eiland is reeds verkocht aan Nederland, bij Kenepa komt een hele grote resort met Hollanders en Canadezen. E koi ta fake, e koki no por ta bèrdat. Anto, awor nan mi sigui awor, ke men basa e historia di e porta, anto awor mi ta bisa bo, ora bo pasa, sorry, e e portieruisje, esun ariba na na Landhuis Kenepa, ora bo pas'é einan, Pa hende por komprendé ke mi imaginá ku bo ta den outo sintá òf bo ta kanando na pia bayendo direkshon di Kenepa Chikitu pa bo por knik na rèks pa bo bai Kenepa Grandi, oke? Tur lokual ku ta na bo man robes, tur lokual ku ta na bo man robes, men tur e mondi na bo man robes. Na parti Kenepa Chikitu? Sí, ke men no fei portuurhuisje. Ke men fei portuurhuisje. Ok, ban bisa ba pasa e portuurhuisje ei. Tur kos na man robes. Hasta ora bo lora rechts ei abou bo wai kenepa grandi. Tur kos atrobe na bo man robes. Den EOP ta pa toeristische doeleinden. Ke meni den Eilandelijk Ontwikkelingsplan, EOP, e ta destiná pa proyektonan turístiko. Ok? Asina e ta determiná fe aña diesnuebe nobenta i shete ku nan a traha nasi e Eilandelijk Ontwikkelingsplan. Tur kos na man drechi di bo. Ta conserveringsgebied. Ke meni zona di konservashon pa futuro generashonnan. Un dia nan lo kambia di destinashon, pero por lo pronto nos ta mishi ku nan. Bo ta komprendé? Ke meni na man rechts conserveringsgebied, na man links desaroyo pa turístiko, ok, desaroyo turístiko, desaroyo. Bon, e ora ei entre Kenepa chikitu i Kenepa grandi Foi tempu di diputado, ke men por begin 2006 bini ariba, a duna un desaroyadó yu di Kòrsou e opsi, e opshon pa desaroyá su proyekto turístiko entre Kenepa Grandi, dos proyekto tin, unu entre Kenepa Chikitu te na e Mirador. Ok, boso ta kòrda mirador? Sí, Mei mei sí. kenepa grandi, kenepa chikí, tin un, tin un pache pa bo bai na un mirador. Ke meni entre kenepa chikí te na e mirador ta un proyekto. Entre e mirador te na kenepa grandi, ke meni ban bisa, e ta yega ni ni bou di e tent di e señora ku ta bende pinda ku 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 koneinan. E ta keda mane basta meter for e señora, pero pa bo komprende ki mi ke men entre e mirador ku Kenepa Grandi tin e e otro un desaroyo di Yu Kòrsou, ok? Awor nan haña opsi, nan haña opsi, opsi ke men di mi ke wak kon serio bo ta. Awor, den e optie mi ta bisa bo ku gobièrnu mes no a respondé hendenan ei bèk bai bin. Ke men di hendenan ei te ku awe tin sierto derecho. Anto ri hendenan ei no por ni bende nada ku nun hende. Sa bo ta komprende? Ke men di hurídikamente Kina ta e bende? Ora bo yega notaris, nan ta bisa, aki ta tipo, te pa bo e bende un bungalow manera ende ta. Bo ta como ke ni e koi ta imposibel e lokual ku e persona ei ta skibi. Ami ta kere ta gewoon un un hende kere hasi un joke of hits hits nos op, a bende koi laga nos bai share anto bai ban bringa ku otro. Bo ta men e koi no por ta bèrdat pasobra e no tin nun base legal ku e por ta bèrdat, pasobra un bia mas ta opsi tin, anto den opsi periodo ora bo yega notaris bo no por kumpra nada, bo no por bende nada, bo no por kumpra nada. Awor Charles, si nan a eliminá e e parti di e opsi di e hendenan aki, anto nan a pone un otro opsi sin ku No, nos ta nan na no por. altura di dje? Nan no por. Dikon no? Nan no por. Dikon? E mester bin Staten? No, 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 pasobra pa bo por eliminá e opsi, bo tin ku duna e hende un chèns. Bo tin ku bisa, pasobra unda e hende a faya ku bo, ta gobièrnu no a sigui, laat mi bisa, laat mi bisa atendé kendenan korekto. E kòke la drumi den, laat mi bisa den lachi, mi nos bisa. E ora e hendenan tabata drumi, drumi, drumi wak gobièrnu. Laga gobièrnu hasi kòke, pa gobièrnu korte. Bo mende? Pero cha, Ke men komo ta eliminá un opsi? Bo tin ku bisa hende tende, ok, ke ke mi ta nabu, mi ta nabu un un lastu periodo, mi ta nabu ban bisa seis luna, whatever, si ta redelijk. Si abo e ora ei no pasa bo akte, e ora ei den e seis lunanan ku mi ta nabu, anto e ora ei si gobièrnu ta den su derecho pa Legu mai hendenan ei anto bai ku bai ku kualke otro hende. Pero Awor si esei a sosodé si nos niun sa? No, esei no sosodé um, neti pasobra keremi pasobra ami a siña e suerte. Bo ta komprende mi men? Keremi, ma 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 check tur e kosnan ei promé no pa e entrevista aki, pa mi mes fuera kon aki ta hunga mi ta mi ta check un ke otro anto verídikamente mi ta bisa bo ku um, um, e kosnan ei no así. Lokual ku sí tin Tin masha gana, awor mi ta daba un primisia, mi sa ku tin masha gana di hinka e terenonan aki den e vastgoedbedrijf ku nan ke lanta si. No bo mane? Einan mi ta kere kana yega pasobra. No, no sabi pa bo de vastgoedbedrijf, pero laga nos, laga nos kabe, laga nos bai paso a paso pa nos por splika e pueblo i kalma e pueblo ku no tin nada ku por ser bende na e momento. Awor, awor un kos si ta bèrdat no, Einan den EOP ta pa desaroyo, ke men esun ku ta kere ku no por bin desaroyo eibou entre kende a paga entre loke chikí, e ta gran ekiboká si. E ta gran ekiboká pasobra den nos eiland, den nos plan di eiland, loke papia ku nos plan, e ta e ta destiná. pa desaroyo. Bo ta comprende? Awor ku ken bo ta desaroyá, daar gaat het om. Esei nos por nos por bringa ku otro. Pero un opshon no ta no desaroyá. Esei ami no ami no por kumpr'é. Pasobra si no e ora ei mi mes mi mes ta bai kontra di mi mi laat mi bisa mi mes ser. Ku mi mes tabata parti di duna duna opshon pa desaroyo bou. Bo ta comprende ki mi ke mi di? Esei esei no ta opshon. Ke mi esun ami ta diskutí mes si un hende ke diskutí. O tal por da nos tin ku splika kiko nos ke men ku desaroyo i bounan. Paso ki bo ta bisa mi i bou por bin hotel, i bou por bin bungalownan, i bou por wòrdu Sí. será. Paso tur esei, Sí, paso sí, tur sí, eseinan ta sí, papia, sí. no? Tur eseinan Sí. ta papia ku ta bin hotel, otro ta kumpra bungalow, otro ta kumpra kiko, tra kas. Bo Pero komprende tur eseinan, no? sí, na man links un bia mas. Ora bo drenta e portiraisha, tur lokual ku ta na man links, ok? Asta promé ku Kenepa chikitu, bo ta koriendo bayendo, tur lokual na man links por desaroyá. Ora bo lora pa bo bai Kenepa grandi, tur lokual ku ta na man links t'ei pa desaroyá, ok? Desaroyo e ta pone, e ta tere turístiko. Ke men laga mi ku e fásil tur lokual ku ta tegenover di Landhuis Kenepa por desaroyá. Tegenover di Landhuis Kenepa? No, pasobra e kon na man rèks tambe ta tegenover Landhuis Kenepa. Esun na man rèks ku bo ta kore e mondi. Pero esei bo no bo no por desaroyá. E ta pará conserveringsgebied den Eiland Ontwikkelingsplan. Bo bo tin ku bo tin ku Nan dilanti di dje bai abou por, Sí, pero nan den banda correcto. di dje no por. Sí, na, ba- na banda, manera si bo ta para ku kara pa laman, anto No por. loma pa landhuis, toch? En Sí. berdad, bo tin rason, esun dilanti dje, sí, esun na man rechts di dje, no. Ok? Ja. Nos, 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 Ja. nos ta duidelijk? Sí. Ok, esei ta un ta ami, esei ta nos lei, tin un lei ku yama AOP, esei ta para e ideanan ta asina e ta pa desaroyo. Ke men di un hende ku bin diskutí ku mi riba no desaroyo, ami ta tin diskutí kuné, pasobra nos no tin base pa diskutí. Bo ta komprendé? Pasobra nos lei ta bisa ku bo por desaroy'é. Awor, ku bo ta desaroy'é ku chines, òf ku hapones, òf ku hulandes, òf ku yu Kòrsou, esei nos por diskutí ku otro. Pero ta bin desaroyo sí, i mester bin desaroyo sí, ei bounan. Pasobra, Mi anto, pida ei, pasobra. no? Mi pida ei, mi ta haña un pregunta kinanan, pero gobièrnu no mag di pone den man di ningun beheerder estranhero. E playas ei, segun mi e persona ki ta bisa, e ta buska mas sigur, e pida ei ta beschermd gebied. No, no, wara, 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 wara. Javier, ami no a papia di playa. Nos por yega na playa un beki. Ok, ma como Playa Diego. ta di tur hende i playa ta keda pa semper di tur yu di Kòrsou i tur hende ku disfruta di dje. Sí, pero Charles, esei nos ta discutiendo al, a lo largo añosnan, pero nos ta bin ta confrontá tambe cu maske cuanto nos discutié a lo largo toch e gobiernonan, specialmente, ami ta bisa e cos bot manera ta, specialmente para manera nan haña ta bon, nan ta duna e hendenan pa nan haci nan locual cu nan ke, e playanan ta wordo cerá toch. No, Laga no, no, nos no. kue No, no, wak, Wak, nan mester aki Netty i Javier i bosan nos nos audiencia no tin niun laman di ultimo 20 añanan ku la bisa ku ku a wordu será asi bo koe mas aña. E punto ta ora bo duna beheerschap di un playa e beheerschap ei ta duidelijk afgebakend. Anto un di e kosnan ku promé ku ta den e beheerovereenkomst ei ta tende e playa aki ta gratis toegankelijk. Ta besei mi problema ku Hoekshut. Nos ta bula un tiki vandaag pa hende por komprondé. Na mi bole splika e atrobe. Ami Charles Cooper mi yega Hoekshut. Bo sa no paga niun depchi si bo no ta bai mishi ken na su baño, nan serbete of nan stoelnan, strandstoel. Bo ta comprende men? Ki men di e mi sa kiko mas, por ta si nan tin otro, pero si bo ta bai pa landa, bo por pasa drente einanan, pasobra den nan erfpacht di Hoekshut, Den su erfpacht di 30 aña pasá, no sé kuantu aña pasá, hopi aña pasá, Ta pará ku e playa di Hoekschuit ta di tur hende, gratis toegankelijk. Ta Sa p'esei. ate hotelnan ta privatisá nan playanan? No, wara, wara, ta p'esei mi bisa bo, tin dos kos, e kos ta histórikamente, histórikamente di mil aña pasá, por ehèmpel Blauw Baai, por ehèmpel Hyatt, Hyatt awor el a bira Kiko Resort, despues el a sera. Eseinan, eseinan, nan no ta kobra bo pa playa. Ta terenonan privá, skucha bon, terenonan privá, ku e hendenan ta bisa, si bo ke pasa riba mi tereno, pa abo por yega playa ku ta di tur hende, bo tin ku paga mi, si no, mi no ta laga bo pasa riba mi tereno. No, en ta bon si no, no? En ta bon. No, no, pero mi, mi ta bisando bo ke mi, ami no ta hustifikando nada. Mi tambe ta reakshoná manera bo. No, en ta bon, si en ta bon, pero ta bo tereno, Mesun, mesun kos, mi tin de pest na e terren, e, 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 e asuntu di mi ke bai wak mi waterval na, uh, of mi, eh, como te bisa kos ei, e kaminda uh, San Pedro. Sí. San Pedro. San Pedro, mm -hmm. paga 5 euro na een of andere grapje asi. E ta bom bom. E ta e pide si mi ta ya bom, un tiki. Dikon? Pasobra nan ta kere kita e terreno nan fe famia nan. Dus e famia nan di, oké, oké. Dan digo, paga pa bosan pasa. E kos nan tin, e kos nan tin do banda si, no? E medalla tin do banda. Ken ta kere tin tereno afe? Gobierno mes, toch? No, nunca. Ah, no, okay. no, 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 no. E kosta, e, pro, e, proble e, e problema ku tin entre famia nai, nan mes ku nan mes ta bringa ku otro, anto anto esunnan ku ta kobra e bou pa kolmo no tin outorisashon di tur pa kobra. Eigenlijk e nan tampoko nan nan ta kobrando di forma ilegal. Un bek nan subi mata mi pero esei ta Charles Cooper su opinion. Pero ban bek na pa bo por komprondé playa, laman ta di tur hende. E punto ta histórikamente E hendenan ku tereno privá, blou ta un, bo sa, esei nan bini den mi kabesa awor aki. Ah, tin un mas, Casa Bou, Casa Bou. Sí, Casa Bou, sí, Casa Casa Bou, bon ne? Mi sa ku San Juan tambe. Kende, e lamannan ei, bo no ta paga pa laman. Nan ta kobra bo, anto mi ta lag'é in het midden terecht of onterecht, pero nan ta kobra bo pa bo pasa riba nan tereno pa bo yega na un laman ku ta liber. Pasobra si abo yega ku bo sidu òf ku bo boto di awa, nan no por baha bo for e strand. Anto kiko ta e strand? Nan ta manehá, eigen, e nan tambe nos lei ta un lei hopi antikuá. Pues e lei ta bisa, het verschil van eb en vloed is van niemand. Awor, Kòrsou su eb en vloed ta masha chikitu, bo comprende? Dus, Immens. pero e ora ei tin un otro lei ku ta bisa eigenlijk te kaminda e vegetashon inheems, normal di e, e di e pais, esei eigenlijk nan tambe ta maneha. Ke meni ta bal la pena un dia un wes toets e dos kosnan ku mi ta bisa awe, eb en vloed, anto ku e e e e e te kaminda ku e e e inheemse vegetatie van van het land begint. E nan tambe ta maneha. Ku otro palabra, si bo pasa ku bo sidu, ku bo kiko of ku bo boto, no hende por kobra bo nada. Bo comprende? Esei ta, esei ta fortifiká lokual ku ami ta bisando bo, ku e laman no ta di nun hende. Ta bai pa ora bi pasa pa yega. Histórikamente nos no, ora ku a duna e terenonan ei, bueno, e terenonan ei hopi bia a bin di shon, di shon, mi sa ken, shen, shon a duna nan, kiko, kiko, anto, bo sa kon? Anto asina nan e tereno ei, sin ku gobièrnu a beding un, un recht van overpad. Bo sa kon? Ja. Un recht van overpad di pueblo. Pasobra bo tin recht van overpad, sí, riba e tereno ei bo tin recht van overpad, pero recht van overpad ta pa gezaghebber, e tempo ya, awor a libera minister di hustisia, ke meni si si ambulans, brandweer, polis tin ku yega e kosta, nan tin e recht van overpad ei, anke ke tereno ei ta privá. Bo ta follow mi? Pero nos ke meni un over un recht van overpad di e pueblo pa yega su laman. Pega su laman. Sí, anto einan mi ta haña ku gobièrnunan di turno a faya den e situashon aki. Pasobra awor bo ta laga e disputa pa e pueblo ku e hende ku eigenlijk tin e derecho di maneha e tereno bai den un disputa kaminda ta abo komo gobièrnu a faya di pone un kaminda òf den e kontrato un kaminda ku e pueblo tin paseo pa yega su propiedat, pasobra e kos ta p'e pueblo su propiedat. Pero awor mi ta haña Ami ta haña, bo sa hasi un, pasobra ami no ta hurista. Ke men ku otro palabra, mi ta haña un dia bo sa bini ku un hurista di taya, bo sa, anto, anto target kon nos por bai hasi i si nos por hasi ainda, nos por kumpra un, un, un patio pa bai laman, bo sa kon mi ke men? Mi no sa ki, mi no sa, mi no sa e idea, pero mester, huristanan mester por bin ku un oplossing Kaminda e ora ei nos komo polítiko por kue e oplossing ei i i i kana kuné kisas pa pone den lei, anto probablemente lo tin konsekuensia finansiero pasobra imaginá bo abo ta doño di Blauwbaai, anto bo ke hasi un ta bo tereno privá, anto privaat recht ta un kos sagrado, bo sa mi sa kon ke na Hulanda bo ke men di na Kòrsou ta mesun kos, e koi privaat recht ei di bo ku ta abo ta doño di Blauwbaai anto abo ke hasi bo proyekto. Anto un hende ke bin e ke bin bin pasa dwars den bo proyekto, daña tur bo proyekto ku ku un kaya pa recht van overpad. Mi ta bisa di sarcastisch pa bo komprende ki problema bo ta dal en dje. Bo komprende? Dus e tipo di kosnan ei no mester bai diskutí si den futuro, pero ban bek Kenepa, ke men Kenepa hamas i nunka lo bira un playa pa paga. Ok, pa paga. Claro, e guy, e yu Kòrsou ku tin een of andere parasol ei bou nan, anto ami tin un problema kuné, ami tin un problema kuné, no pa, e ta yu Kòrsou, pero mi ki problema mi tin kuné? Su permit no ta pa pone kos vas den santu. Anto e ta pone un par di blòki E no ta, e no ta kue blòkinan ei. Ku otro palabra, ora ami yega meinta, mi, mi tin lugá pa sinta. Pasobra e, e, e ta yega di mes, e tin su negoshi, e ta yega gewoon hinka su, hinka su parasolnan den e, den e pipanan, of den e blòki ku pipa ei, ku no ta tin mag di pone. E no, ma double check esei tambe, e no ta tin mag di pone e blòkinan ei. E tin ku ruim nòg. Pero si bo no haña, si bo haña un GMN laks ku no ta aktua, Ku ta GMN mes ta promoviendo e tipo di kosnan aki, anto ri bo bo ta ña bo ku poko poko e kosnan aki ta bai pèrdí. Bo komprende? Pasobra e gai bisa, ah, bo sa e blòk aki ta manera e ta basha un beton beton abou, e kos ta bira di dje. Bo komprende? Ke men di nos tin ku ta masha kuidadoso, kuidou ku nos playanan i ami no ta mira pa mi por bin bèk, e buelta bin bèk ku e rampa ei lo mester a bai bira Een of andere porta. Esei, si no ta kibra e rampa ku tur kos, yu Kòrsou, bo sa kon e, e kos ei ta wòrdu bashá abou. Pasobra nos, Pero Charles, nos komo, laman kere komo, di nos. Charles, komo parlamentario awor aki, um, kiko abo ta kere ku si dado kaso lo yama e reunion ku, segun mi bo sa pidi reunion riba e kos Nos aki. a pidi reunion, korekto, si. Si dado kaso yama e reunion aki, pasobra tin mas reunion ku bo sa pidi, entre otro yo bo e asuntu di subimentu di salario ei, Te awe nos ta warda i mas reunionnan ku bosan ta wardando riba dje. Kiko bosan posishon lo ta? Mester basha e kos aki abou òf kiko tin ku bai pasa? Mas sali bisa bo ku e monster aki no por keda, e tin ku wòrdu basha abou. Anto, e klaru ta mi e pregunta ku ta sèn, ku ta sèn tirá afó, whatever. Esei ta punt 86 manera nos ta bisa el. Esei ta punt, punt, punt één ta e fachada di Kenepa, bo no tin mag di mishi ku e fachada di Kenepa i dañ'é manera a dañ'é. Ke meni esei no por keda. Anto e alternativa, m'a duna alternativa ei, manera na Pier Maripampun, esei ta un rampa aseptabel te den awa ku nos lo por biba kuné, pero MFK lo asta presentá un moshon pa bash'el abou, basha komo nos e bounan ku ta daña nos fachada. Esei ta definitivamente e e direkshon ku nos ta kue ku e reunion. Bon, mi ta kere lo bo tin soshon, lo bo tin sosten, pasobra mi tende señor Rosendahl a bisa kaba ku e ta e ke pa basi kos aki abou ku mi. Mi ta kere lo Sí, bo tin pero sosten. Plato bisa otro kos. Sí, no, pero ya, wal rou ta foto ku bo stan den e moshon ku a bai pa Nashonnan Uní, ke bendita Ese masha. tabata na soño. E señora di par tambe di e ta mahos, no? E señora di par, no? Kua señora di parti? Ah, Gisela Seferina, si. Ah, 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 berda, si, Gisela tambe di parti, berda. Si, Gisela tambe, Gisela tambe ta, ta, ta hopi, hopi kontra di lokual ku a sosodé ei. Ke, si, mi ta kere lo tin un sosten No, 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 mi sa, Charles, mi mi sa. ta kere ku señora Zita Leito mes ta kis eieren voor zijn geld, verdad, ne? Ke mi ta Sí, pero kere mi ku sa. al Sí, final pero promé, el a promé Zita di e ta nèchi, el a hasi show, despues ora nan a reklamá e Zita di no, dus ja. Mi sa, mi sa. Pero, Pero um, generalmente, na mi, na mi puntraba asina ki abo a maneha e cartera di VVRP ei, anto na mi biso palabra, esei ta mi opinion shonan personal ku éxito. Kon bo ta mira Sí, e ami cartera? tambe ta haña ku kusinchi, no kusinchi, reklamo, no bump, no bump, ami ta haña el hasié bon, sí. Ta mi Kon bo opinion ta haña e tambe. cartera ta wòrdu manehá awor aki, Charles? Malísimo, malísimo. Anto mi ta bisa bo dikon tambe. Mi ta bisa bo dikon, anto mi ta bisa bo oplossingsrichting tambe. So ora MFK no, ora MFK bisa bo e koki no, semper bai MFK ta bisa bo esaki no, dikon si i asta unda bo ta haña sèn pa hasi e alternativa. Ta bisa mi bisa bo, m'a bisa e rampa ei no einanan pasobra ta daña e fachada di un beach ku ta number sinku òf den e prome sinkunan di Karibe mas bunita. E ora ei kita alternativa, m'a dun'é patras einanan baha. Bo mes a duna, bo mes a pone e video di e meneer Cuevas. Einanan si tin ku drecha kaminda i bai abou, ta drecha kaminda i bai abou. Anto e ora ei ta traha un rampa a la pir, a la pir Maripampun te den awa. Anto jammer, mi por a saka e foto di e pir. Mi ta primintí bo, Javier, mi ta pasa sak'el mañan, so ya ta bira skur un peki kinan. Anto mi ta mand'é pa bo, ya bo tin'é den bo file tambe. Esun di pir Maripampun. Bo ta wak con e rampa y e rol trahador y diputado haci su tempo. Anto rey, esey ta e alternativa. Awor nos ta bay, nos ta bay pa e parti di di con e cartera ta worde maneha malisimo, pasobra señora Zita Leito mes a tira su mes den pia, of den pia, den su man, el a mara su man. Dicon? Wegenfonds. Hambo. Wegenfonds, Fundashon Wegenfonds, ok? E ta un fundashon, Wegenfonds. Nan a tin un lokura den nan kabes, señor Jardim, ku ta kera, laga nos bisa, e ta kera reken af ku Wegenfonds p'e hasi su presupuesto bunita, e mester a bin, ku ora nos a un aanwijzing 2012, ora ku nan a saka nos afó na mal orden 2012, ora ku nan a sinta, nan a mira, ey, kon nos por buraku den presupuesto pa e pa pa pinta nos presupuesto bon? Wanta, nos tin un wegenfonds di nan ku ta haña e sèn di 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 nos direct, ora bo paga e belasting di number di auto, e ta manera wòrdu doorgesluit di gobièrnu bai den wegenfonds, boom, kai den wegenfonds. Ke men gobièrnu di solé. Gobièrnu di solé esaki aki, 40 miyon bo ta haña pa aña. Ante 40 miyon ei, abo tin bo propio finansas públiko. E minister di VVRP ta tin su propio ministerio di finansas. E yama Wegenfonds. Mi ke boso komprondé koi. Ta p'esei mi por hasi muchu hopi hopi den mi tempu. Ta p'esei Godet por hasi hopi den su tempu. Paso nos si sa e balor di tin bo propio finansas den kas di VVRP ku yama Wegenfonds. Bo ta komprondé mi? Mi ta put'é na plaka chikí pa boso komprondé. E lokura ku Jardim a kohe ora i bisa no, Wegenfonds, el a bin ku un supuesto ku tin malversashon ku den Wegenfonds, nan a hinka SOB den, SOB no saka nada malu ku Wegenfonds. Ke meni, pero ya kaba, nan a usa e ora ei pa pa kuminsá bou af Wegenfonds. Awor ki Jardim a hasi? Ora ban e trinta i 39, 40 miyon ei den kaha di gobièrnu, e ta mustra masha bunita mes tòg? Bo finansas públiko ta bira sluitend, no? Anto, pero ki ta pasa? E ora ki nan bai hasi, nan ta hinka e sèn ku ami ku bo ku e ku ta paga di wegenbelasting, bo plachi number ku ta paga tur aña òf mitar aña, dos be. E ora e sèn ei, en bes di e bini den e e wegenfonds aki, Stichting Wegenfonds Curaçao, e ta bai pa Algemene Middelen. Algemene Middelen, sí. Su kos ta keda bunita, pero ke pasa? E ora ei nan ta bai fia sèn, skucha bon, nan ta bai fia sèn riba merkado pa por hasi algu na infrastruktura di Kòrsou. Awor ta tin tempunan ku e kos tabata por, Jardín tabata fia 60 mion, tin bia 50 mion di riba kapitaalmarkt pa por um, doter, ke men pa, pa por hinka den DOW pa DOW por hasi algu pa karetera. Pero awor ku kos a pèrta riba nos, e ora ken ta sufri promé? Un ta fia sèn pa pa, pa, pa karetera, anto ora bo ta paga bo number di outo, pero bo ta kore riba un kaminda malu. Anto esei a pasa nos, esei a pasa e gobierno aki, esei a pasa señora Zita Leito. Anto na kuminsamentu, anto si si e por yama challenge mi, na kuminsamentu di su um, di su mandato aki, ke men 2017 la sinta, ke men somewhere den final 2017 ei, nos tabatin un reunion kuné, un reunion den e komishon ku Warau ta presidí ku yama Komishon di Infrastruktura. Infrastruktura, sí, korekto. Nos a bis'ele, Señor Rashid Leito, reaktiva, reanimá, reaktivá Wegenfonds bèk si bo ke ta successful den manehá bo kartera. M'a splik'ele ideanan na plaka chikitu ta dikon mi tabata successful den esei, pasobra mi tata tin mi propio finanzas publico hunto cu mi cu yama Wegenfonds. Pasobra bo ta bay, bo ta bay ta den e ping pong cu finanzas, finanzas ta bay discuti cu bo, pero e backhoe, backhoe ta un ta un un manera un machine di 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 un caterpillar, no? Pero bo tin caterpillar, anto bo tin caterpillar. Bo tin diferente tamaño. Awor e e e hendenan den finanzas, bo ta kere nan sa Nan ta mira, e wala, dos siman pas, of bia pasá pa bin, mi ta mira, bo tin un caterpillar di, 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 kono den presupuesto ku un caterpillar di 250 florin pa ora, anto awor aki bo ta bin ku un di 500 euro pa, 500 florin pa ora. Nan, nan ta pensa mesora, eh, korupshon. Pero nan ta korupshon. Pasobra bo tin un caterpillar ku di 250 florin pa ora, ku ta un caterpillar ku un koi koba chikitu, anto bo tin un caterpillar di 500 florin pa ora, nan bo di papia, mi ta bisa ehempel nan ta, no bai trae sifranan, pero pa bo komprende ki diskushon ta bira. Anto bo ta pasa, bo ta pasa simannan largu Paso un luz a sende den e hende den finansa su cabeza ei, ei tin un poco corrupcion einan, paso tin dos diferente eh, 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 prijs pa caterpillar. Pero nan no ta comprende técnicamente cu bo tin dos diferente tipo di caterpillar. Bo ta comprende backhoe. Ke meni cu otro palabra, te sei te cos cu señora Leito a den dje. No ta e ta minister di, di VVRP. Ta minister No. Gijsbertha No. ta minister di Sí. VVRP. Ta e ta disidí kuantu sèn i i Anto pa kua sèn kolmo, ta unda. Charles, tu falta un pida mas pa kolmo, abo, anto den e kaso aki pastor abo ta huntu ku nos, bo ta un hende ku e background di tèknis. Kon ku bo bin Sí. bo maneha e kartera ei, bo mester tin un tiki background tèknis pa bo por komprendé henter den mundu endo. Ami na tuma mi na malo yo mas skibé den prinsipio dje gobernashon aki, m'a bisa nos tin un minister stagiario na VVRP. Anto el a e ta awor aki nos ta mira el. E minister koge stage no pa colmo e no koge stage e no conoce e mundo ainda despues di cuatro aña stage. Sí. Wak, inter asuntu di, na mi seki, anto na mi duna bosan, ami a keda ketu, mi a keda ketu pasobra mi di mi por siña nan, pero nan ta kabes duru, nan no ta bai mi tras, nan ta kere ta politiek mi ta hasi. Javier, mi ta garantisa bo ku Ora nos drenta na maart of na maart, na mei nei nos ta drenta, nos ta bay haci un proyecto pa un inhaalslag di caminda di Corsou cu bo ta bay mira inter un cambio sigur den un aña. Mi, mi ta kere bo pasia den lunas, mi ta kere den bo bo spruit si riba un aña con bo ta drecha tur e carretera. Anto mi explica bo dicon, anto mi explica bo fecha awor, pasobra hende lo reclama e sistema aki. Pero e sistema aki Mi tin sigur ke ta funshoná pasobra mi sa diferente pais ke el a funshoná. Ora ku tin yen karetera malu no, ki bo ta hasi? Bo no ta bo no ta bai traha wak bo bo tin nan bisa aki si bo tin manera nan bisa aki un ongeveer bo tin manera un 18 pa 20 miyon ku bo mester pa bo por hasi un seis kaminda grandi. Nan bisa aki Nieuwe Ha mi ta kono Nieuwe Haven, Schotgatweg, Gosieweg, mi ta kono un par di grandi pa pende pa komprondé. Si bo bai koba inter e kos ei tira tur kos afó fei e fundeshi, bo sèn ta kaba lihé. Komo bo bo sèn ta kaba lihé. Bo no tin ku hasi koi. Pero ora bo hasié, ora, mi tin ku bisa, ora bo hasié, bo tin un kartera. Un karetera ku ta bai 30 aña ku bo, ok? 30 aña mas o menos ta bai ku bo. Pero bo ta kere den estado ku nos Kòrsou ta awor aki mi mester 30 aña pa mi kareteranan bai? No, sorry. Ki mi ta hasi? Ku e sèn ku mi tin ei, mi ta bai um, mi ta bai disraspa e parti ariba, ok? Bo tin imaginá mi ta vrees, mi ta vrees manera un, un 3 centimeter na aki di asfalt. Ok? Vrees 3 centimeter di asfalt. Anto kaminda echt, bo tin kaminda ku echt el a kome bai te den su fundeshi, e pita nan bo ta bo ta bai echt, bo ta drecha nan promé, anto bo ta pasa un laag fini bek di 3 centimeter. Awel, mi ta garantisa bo ku bo ta bai un factor 10 di di meter, strekkende meter, ku bo por a hasi. Awor e kaminda ei no ta bai dura bo mas ku shete, ocho aña. Mi ta bisa bo fecha awor, ke meni mi ta sakrifiká aña pa hopi. Awor aki, anto den e ocho añanan ku mi ta sakrifiká ei, òf ku mi ku mi ta mi ta mi ta bai plan si pa mi bin bèk, pasobra mi sa ke ta kibra den ocho aña, bo ta fòlg mi? Ke mi ta mi ta plania, mi ta bin ku un planning e ora ei. Pero e hende aki no ta komprondé e kosnan aki, no ta komprondé e kosnan aki. Nan ta bai gasta masha hopi sèn mes riba un kaminda. Kobe fundeshi te abou, kiko kiko, inaugurashon, kuantu basi, Nieuw Haven so basi, basi Nieuw Haven, ta bisa Biseul basi el tin. El a come bo, el a come bo por lo menos 2.5 miyon, un kaminda asina ta come bo. 2.5 miyon kaminda asina ta come bo. Mi no ta hasié, sorry, mi no ta hasié. Sí, sí, e ta, e Pero ta pa duna, pa interesante duna un pero oplossingsrichting ei, mi ta spera ku nan komprondé mi Kiko mi ke men? Anto, si bo no ta kere mi, dis, Bai Aruba, bai wak kon nan a hasi hinter San Nicolas. Bo, esun, si bo tin hende na Aruba awor aki, of hende di Aruba ku ta mira, nan por konfirmá lokual mi ta papia ku bo aki. Aruba, San Nicolas, kon Aruba, San Nicolas a reklamá, ku den kaminda di tera, yen kiko, yen torna ku bolo, yen kaminda dañá, yen buraku, mi no konoso nan ta grita. E minister, mi ta kòrda kua minister ei, di e AVP, e di, ah, ok, bon. El a hasi bam, raspa tres centimeter di laag, asfaltá henter San Nicolas. Tur hende kontentu. Awor bo sa ku aki e kaminda na San Nicolas, no, bo, bo sa fei trempan ku nan ta dura ocho, nuebe aña. Sí. Bo kon manera? Paso normal un kaletera tin ku dura 20 pa 30 aña. Despues bo ta bin bèk p'e. Pero e bewust ku su sèn a sakrifiká ain pa mas tantu. Esei ta e klu. Nos por konsiderá por ta ku Gosiweg e kaminda na área di Bon Mini Supermarket ta asina importante na wòrdu dechá pasobra un par di tempu pasá mi ta kòrda ku ta bou di abo bou di ken e kanal a wòrdu dechá No, pero Gosiweg a bin bou di Balborda ku ku ke me No, promé um, Sir promé ku Camilo Balborda. Raymer. Anto nan a hasi e loke mi sabi aki. Nan No, kope no, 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 nan no, direct un Charles. plan. Gosiweg a haña un la promé kaba. Si kuminsa ku ta bou di abo of ta bou di Anthony? No bou mi, si kuminsa Anthony. Sí, pasobra Pero Gosiweg mi despues a tabata bini, goed. despues a bini i a kobe kompleto, anto buta, wah, bon si, ke men, mi, mi ta, mi ta bisa bo, e ta bon asi, ok, ke men, mi ta cuestiona, e hasi. Mi Sí, punto sí. ta, E ba gasta situashon tres ta kambia. miljoen, dje, 2.5 miljoen den un kaminda asina. Anto, anto, anto wak, anto bo tin, bo tin mil kaminda mas ku ta sufriendo. Anto bo Sí. no tin budget pa nan. T'esei mi ta bisando bo, awor aki no ta ora pa bo bai riba e ruta ei di bai te fundeshi. Awor aki ta ruta di laga nos bisa yam'é un paña saku si bo ke yam'é asina tambe, pero Awor ora bo pone e paña saku ei despues kuantu tempu bo ta hasié manera mester ta? M'a bisa bo wei shete pa ocho aña. Ok, awor Charles, kiko ta pone anton ku na 2016 a bini un proyekto ku ta um, pasa e paña saku aki, pero e, e paña saku no a bin? 2016? Sí. Um, Javier, bo tin e kosnan di e kompania pa mi? Nee, wak. Kwa sei ta warai warai. Ba bruame awor aki. Mi sa ki bo kemena. Un proyekto ku e, e mesun kompania ku ta bai Verfbrug. Aha. Mester a hasi na, ma aki nan ta construction, combination, hè? SB, Sí, mantenshon. Mantenshon, sí. Sí. 2013 pa 2015, 2016 tambe. Applying, mm -hmm. The application of road marking Schottegatweg, regio. Pero eh, eh, paña saku na bai bon anto. Ah, no, esaki, esaki ta otro kos, Netty. Esaki ta road marking. Esaki ta, esaki ta ka, pinta kaminda. Sí, pero esun promé sí ta kaminda mes. Esaki ta pinta kaminda, anto esun promé tabata ta men, road maintenance. Road man, ah, sí, Curaçao. Sí, Sí. pero esaki ta inter un año, sí. Inter un año, Di kombinashon di... 2013 pa 2015 nan mester hasi esei, anto e kamindanan ta ta kon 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 aki ta bai ori. No, want ata bo mira ahí 42, 42 kilometer, 42 kilometer nan lo bai haciele, que men kier na haci, ta tin dos grandi, dos, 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 um, como te llama cosa ahí? Dos grandi ku tabata, ata nan si bei CWM ku MNO Vervat, ok? Sí. Anto nan dos e ora ei ta competi, anto despues a bin Alianza tambe den nan, ok? Alianza bin tambe somewhere om de hoek kijken, bai 2016 na ei. Ke men ta bisa, ta bisa e proyecto aki tambe kai na awa. E proyecto aki no a bai door pasobra, pasobra un ta tin semper tampoco. Bo men ta tin semper Oh, e tampoco. proyecto no a bai door. No a bai door. Oh. No, pida, pida, pida di bai door. Die 5 miljoen di un kos, asina ei. Pida, pida bai door. Oh. Pasobra pais a kai den problema ku sèn, no fe tempo. Ah, esta Anto, vaina, no? Alianza ki nasi, nan a parti e trabou tambe entre e tres grandinan yori. Alianza ta un, que ta un de Yukorsou nan, anto um, MNO Verbaat uh, ku e tem, anto mi tin ku bisa pasá mané, awe mi ta bisé, pasobra mi bisa la gasita mes defende su kurpa, mi mira ku el defende su kurpa bon, uh, den sentido ku ku um, e e asunto di brug Tabata ta, el a bai aanbesteding na 2019. Sí, Ok? korekto. 2019, Marcel Sterk, ku ta su, ku ta su yerno of su suegro. Sí, yerno, Sí. yerno, sí. No, no tabata ta den MNO Vervat. No? No, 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 no. El a bin, el a bin 2020 ya. Bo como ne, que meni, que meni, eh, la un bisa, a mi no que defender, e mes defender su curva, pero e tingo bisa verdad sí, ento, en, eta, eta papia mucho. Bo como ne, e, pero e verdad es ei. E gai no tabata tei na 2019, na momento ku e e como te bisa e e cosa ki bai aanbesteding. Bo como ne? Ta despues den 2020 nan a yamele back. Ke men e no tabata tin ni arte ni parte. Oh, den pues e ami tin otro aanbesteding. informacion, no? Mi tin informacion ku semper ta ta den MNO Vervat, pero esun di Hulanda. No, Anto no, e no. tabata e ta El a ah, sa no, laga mi bisa bo di e informacion ku mi tin di un hende ku a traha ku Marcel Sterk aki na Hulanda. E semper e ta den MNO Vervat, semper, pero na Hulanda, anto pa e parti di Caribe nan ta yamele in pa e bin yuda nan ku algun trabou. Dus semper e tabata te den MNO Vervat, si. No, ah, segun informacion ku ami tin, el a sali fo'i e e MNO Vervat, no na Kòrsou, pero na na Hulanda tambe. Anto e ora ei el a el a bin bèk Kòrsou na 2020. Pero en todo kaso, esei esei ta señora si ta leí su problema ta e tin ku sali defendé. Korekto. Bo komprendé? Pero Korekto. ami ta gusta papia e bèrdat ku ami sa. Bo Awor, komprendé? awor, Dus nos, te ku ami sa. Ralph, nos ora ta bai. Um, e asunto di bendemento di tereno ei, anto, segun, segun mi, segun mi, el a kuminsá ku un show aki na Hulanda, e vastgoedbedrijf. Sa ku bo konosé e portret aki? Sí, como laga. Bo konosé e portret aki, no? Sí. Esaki ta vastgoedbedrijf, esaki ta kinan vastgoedbedrijf a kuminsá? Of parti di e komienso? Ora, mi tin poco informacion dje esei tambe, no? Mi tin Sí. hopi informacion. Wak compay na, wak compay na reactie. Sí, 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 sí. Wak bon? E compay na reactie. Sí, Raymond sí, sí, sí. Medina. Sí, sí, sí. Meni, definitivamente e potret ei ta e potret. Paso Raymond Mejina ta esei ta ta tabata su chapiter ka kuminsá fe na Tjebusluis bou di guia di Tjebusluis ku ta hasi trabou shushi uh, pa e gobièrnu aki anto um, usando sèn di BTP pa paga consultanan. Anto Wow. ami ami m'a bis'el un bia kaba ke men loke mi bisa bo aki e kuidou e kuidou. Wow. E kidó. Pero kiko e vastgoedbedrijf aki tin djaber ku Kenepa? Sorry? No, pero warda, paso e kos ta ku nan, den ke djis bisa un pida informashon, no? E, e vastgoedbedrijf aki ta traha of ta bai traha ku Rijks vastgoedbedrijf di Hulanda. Dikon mi no sa, pero Hulanda tin ku yuda e vastgoedbedrijf di Kòrsou pasobra ta ke un señor a bisa? Ay Dios, ami no sa yo. Mi bo, ba, ba, ba mute mi mic. No, no, nos ta tende bo perfectamente. Ah, ok. Ah, ok. Ma mira escribi mute. Awo, awo, nami bisabu, nami bisabu, awo an sega ne vastgoedbedrijf. Pa bo samo comprende. Pais ta fia sen sega Hulanda. Pais no por paga bek. Bullet lening pa paga den dos aña. Bo sa haña e karta di ka bai Tweede Kamer ku nan por paga bek? Bo sa haña e karta? Bo sa tene? Nan ta manda bo sa. Uh, Javier, Javier, Javier. Javier. Mande, mande pa mi. Mande pa bo? Mi ta mande, sí. Mi ta mande pa bo ki rato. Ok? Knops a bisa dia 13 di november. Knops a manda un karta Tweede Kamer Bisando ku hendenan aki, ke men Aruba, Curaçao en Sint Maarten, e bulk leningan di do nan bo nan no por paga nan bek. Bo komprende? E ori kiko nan ta hinkando den otro? Si bo lanta e vastgoedbedrijf, anto bo hinka kua tereno nan ta binka den dje? Entre otro nan ta hinka esunnan na Kenepa. Dico nan ta eager pa hinka nan esunnan na Kenepa ei den dje, pasobra nan tin hopi balor. I Westpunt, m'a tende, m'a tende, no? M'a Westpunt, tende. Anyhow, tur e terenonan di mas principal i mas bunita di Kòrsou, Tereno di hende tambe. Tur e ora ei, nan ta brinca nan den e vastgoedbedrijf. E ora ei, nan ta rebalorá nan. Ke mei, nan ta hasi un taxatie di nan. Anto e kon ei ta bay ta den Miyones y miyones hasta por ta biyones, ok? Anto esey ta y fungi como collateral. Anto eynan Hulanda ken e grip e ora ey den e vastgoedbedrijf di Kòrsou pa pa dicta e ora ey con e terenonan ey ta bay pa ken. Anto e ora ey e link entre e Hulandesnan Europeo cu tin euro, hopi euro, ku nan e ora ei ta kom in aanmerking. Pasobra kòrda ku ora bo hasi e vastgoedbedrijf, e vastgoedbedrijf ta operá riba su mes. E no tin, e no tin te maken ku gobièrnu, gobièrnu no tin un vinger in de pap. E kos ku señor Rosita Lee ta, ta, e lokual ke no ta bisa, nan bisa, nan bisa e lokual ke no ta bisa. So ayera el a slèk na Dwight, pero e lokual ke no ta bisa ta ku e vastgoedbedrijf ta bai ke e tereno ta keda dus tereno ta keda no no di gobierno pero skucha bon kiko ta pasa e vastgoedbedrijf ta bisa ta neti BV ta kom in aanmerking pa hasi e proyekto ei na Kenepa. Ta e mesun situashon di PMO ku kiko ku kiko ku e situashon. Si, ora Manera awor ki Chonky ta manda riba kos di tur hende. Si, ora es ora vastgoedbedrijf bisa Ta nèt BV nos tin ku duna e tereno aki, e ora ei Land Curaçao ta bai firma na notario pa pasa e tereno pa nèt BV. Nan ta pasa, nan ta dikon nan ta inkede, nan bisa dikon no ta inkede den grondbedrijf. Pa bo inkede den grondbedrijf, nan tin ku bin staten. Wat dat dan ook meneer? Paso pa vervreemden, pa vervreemden di e tipo di kosnan ei bo mester bin Staten. Pero bo bin Staten, e bo bo imagina bo ke bochincha ku nan ta arma ei den Staten pa nos tereno. Ki nan ta hasi? Nan no ta bai bin Staten. Kon nan ta bai hasi? No, e terenonan no ta bin den vastgoedbedrijf, e terenonan ta keda den man di gobièrnu. Pero ora vastgoedbedrijf bisa ku ta nèt di BV ta bai e tereno, skucha ki ta pasa awor? Gobierno mester bay firma na notario pa Netty BV haña e tereno ey na erfpacht. Awor scucha bon ki ta pasa rumannan, scucha bon ki ta pasa, aki ta bin bom. Ora Netty BV ta paga su erfpacht pa aña, pa ken esnan ta bin? Bo ta kere esnan ta bin pa Kòrsou? Skucha bon mi bisa bo, e vastgoedbedrijf ta bai haña e sèn di erfpacht di Pero, Netty BV. pero ma bisa bo san ta mes, ma bisa bo san mes situashon di e refineria. Tu manera macabre, tu kere mi tu manera sluw, macabre di vervreemd nos tereonan sin bin Staten. Mi ta bolbe ripití, ta un manera sluw, un manera di djaka, un manera di sin bergwensa deskarado. Di vervreemd nos terenonan di mas prinsipal sin bin Staten. Kon ta hasié? Via di e konstrukshon ku a bisa. Nan bo lo ripitié pasobra ta bon pa e kos aki no hèng seka e e e djesun rubberstamp-nan den parlamento ei pa nan sa ta ki plan Hulanda ta poniendo preshon riba gobièrnu di Kòrsou p'e hasi. So ta Hulanda ta poniendo preshon p'e vastgoedbedrijf aki dor di bo tin ku pone un collateral pa mi. Kita e collateral? Ke men kiko ta e bòrg? E bòrg ta bo tereonan den vastgoedbedrijf. Awor dor ku nan no por bin dirèkt, nan no nos no por kue tereonan hinka nan den vastgoedbedrijf sin bin Staten. E kon ta bai, pa lei tin ku bin Staten. Pero tin un manera otro pa nos hasié. Kon e manera otro pa hasié ta? Awor mi ta kohe Javier. Javier NV a mira un tereno na Westpunt i nan masha interesante. E ta e ta aserká su kompinchinan hulandes europeo ku ta den vastgoedbedrijf, ey, e tereno ei mi por desaroyá XYZ kuné. Anto eri kon Javier ta bai e tereno ei? Vastgoedbedrijf bisa, ok, Javier, abo ta un bon kandidato. Hul, um, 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 Curaçao, bai notaris, prepara tu kos, bai notaris, bai firma namens Curaçao, namens de minister van VVRP, pa e tereno e na Westpunt bini den erfpacht pa Javier NV. Anto asina i tog, anto ora Javier NV, ora e ta paga su, kòrda bo tin paga e promé aña, bo tin paga adelantá, no? Su erfpacht bo paga adelantá e promé aña. Ora Javier NV ta paga su erfpacht adelantá i despues tur aña tin paga erfpacht, E sèn di erfpacht no ta bini, skucha bon, mi ta ripití, e no ta bin den presupuesto di Kòrsou. E ta bai den e grondbedrijf of den e vastgoedbedrijf ku e preteksto ku ta e sèn ei ta bai sigui revolve, usa e palabra bunita, revolving fund pa nos por desaroyá, pa nos por bai traha. Pa nos bai traha e sèn ei, nos por bai traha kas pa hende pober. Nan ta bin ke, nan ta bin ke praatjesnan ei. Pero al final ta bai pa paga salaris, pa paga kiko i pa paga Hulanda bèk e bullet lening. Marka mi palabra. Bo sa un primisia, bo sa un primisia awe, paso ora señora Leito papia na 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 Dwight, e no ta papia e kos kompleto. E ta bisa, no, No. e e tereno ta keda di nos. El a papia, El a papia su boca voorbij mes, Charles. So ayer el a papia cos que no mester a papia na puntre laga nos bisa di pera. El a contesta gewoon di anasa cu bacoba. Ta asina e mes a basha bou over di Hulanda, fiamenti sen, kiko kiko. Tu e cos a bira e ora cu tur hende a comprende, señora, pasobra nos ta fia sen, abo tin cu duna nan tereno. Ta e mes a papia e cos, yu hende no a puntre, yu hende no a papia di e cos, ta e mes a papia di e cos. Einan nos ta bai. Anto E yu Kòrsou tin ku komprondé ku nos no por laga e kos aki pasa. E kos aki no ta bai, e kos aki pasa, mi ta, mi ta kondená, bo sa ken mi ta kondená? Mi ta kondená ministernan no. Mi ta kondená e diesdos sinbèrgwensa deskaradonan kolega di mi den parlamento ku ta sostené gobièrnu aki. Nan mi ta, anto mi ta papia asina denigrante di nan, paso nan no tin un balor pa papia bon di nan ku bo ta laga un kos asina aki laga e gobièrnu bai riba e ruta aki. Bo no ta ni apto di papia komo hende di bo. Ta un sèt di sinbèrgwensa deskarado mi koleganan djesunan rubber stamp den parlamento ta ku sostené gobièrnu pa masakrá e pueblo di e forma aki. Ami ta papia, Charles Cooper. Charles, bo ta, bo tabata referí awor na e kaja di diestres di novèmber ku bai um, betreft Tweede Kamer. afwijking van Tweede begrotingsnorm. Kamer. Sí, e kam, e kaja di diestres di novèmber, verdad? Sí, 16 de novèmber. E Javier, kaja nan di chau sigi, afwijking no? van Ma mandé den app, ma begrotingsnorm. mandé den app, mi tiene den app, ke men si, mi sa ta kon, E mi sa karta No, no, ei ta di app siman aki nan, pasá. mi por app? Sí, no, ta e karta ku yama afwijking van begrotingsnorm door Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Mi no sa, wara mi no sa, ma, ma, mi, mi por bai den mi app anto mi por, mi por wak e pa. No, no, si no nos ta perdé be oye, nos ta perdé be, laga Ah, nos, mi ta laga nos perdé. lege. No, Laga wel, nos, laga nos kaba na, mira. na, no, na mi laga bo lesa un por ta si ta e karta aki bo ta referí na dje. Pasobra p'esei mi tabata un tiki leu, mi sa ku mañele, pero Sí, por mi ta tambe ta buscando mes por aki. Esaki? Onde que Eso drenta. E karta aki? Is het een landspakket? No, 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 no. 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 No, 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 un otro, un otro. No, no, no. Uh -uh. Mi ta mand'é pa bo. Ok, mi ta ward'é, mi ta ward'é bini. Charles, den, No sera ku bai den mi app, mi ta mand'é pa bo. Den e direkto final aki, na mi puntra bo, kon ta ku MFK? Kon ta ku lista, kon ta ku desaroyonan? Ami no sa nada di MFK, dus na mi puntra bo. Na mi sinti aki, ami tampoko no sa masha di lista, pero na mi pone asina aki, nos ta preparando si pa presenta un bon lista. Esei e randvoorwaardennan di ken ta bai ariba, ki number, ainda hopi kuru di kon Javier, mi bisa bo ku tur sinseridat ke mi no nada di skonde. Wak, hopi hende ta kere ku ta ku ta pek, na mi koe manera, ku ta pek ta disidí ken ta bai riba lista. No, pek tin un un klaro, e tin un e tin un peso, ok? Un lider polítiko tin un peso den kualke organisashon. Pero nos statutonan ta preskribí si, òf nos reglamentonan di órden, di órden, ta des ku bo tin ku lanta un komishon di lista si. Bo manera? Anto e komishon di lista ei ta evaluá huntu ku e lider polítiko, presidente di partido, men tin un par di hende ku tin ku sinta huntu ei, anto bisa ok, pero esun ku tin ku bin un, komo bisa, un kuminda pa diskutí riba dje, ta e lider polítiko. E lider polítiko ta bin ku un proposishon. Bo ta komprendé? Anto nan diskutí riba dje, nan por asta yama yama e esunnan ku ta riba lista i bisa tende na mi ke sa ta ken bo ta, mi ke sa ki ki bo a hasi, bo a skibi kinan den bo curriculum, bo ta ABCD, kiko otro bo a hasi, kon ta ku bo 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 keme ta clean, bo bo strafblad ta clean. Anyhow, tin un proseso einan, paso tin be hopi hende ta kere ku ta e lider politiko ta dici no, e lider politiko ni den den man tampoco mi ta e lider politiko mi ta disidí riba tur kos. Klaro mi tin un peso. Mi laat mi sigui. Definitivamente e promé seisnan no por no por pasa sin bendicion del lider politico. Bo ta como dime? E lider politico ta pone su stempel den e prome seis, siete, siete nai. One, den cualke organisacion. Pero eh, no ta tur cos ta e lider politico ta disdi. No, no, no. Dus nos ta presentando un lista cu bo ta mira un par di cara hoben riba dje. Bo ta mira un par di cara di mes existente riba dje. Ami, ami lo ta hopi alto riba lista, obviamente. Esei si mi por, mi por confirma pa bo. Abo ta number dos. Bo sa, na mi bisa asina aki, no? Si nan haña un miyon number dos ku mi, Javier, ami ta dispuesto na bai number tres. Bo ta comprende mi? Dus, ami, e parti ei, En ta, en ta tene mi lantá. Mi ta pone, mi ta bisa mi bisa off the record, mi ta bisa on the record awor aki. En no, e kora en tene mi lantá, en tene mi lantá. Bo komprende? Paso, uh, al final, bo sa unda mi accent ta. Mi accent ta uh, den, mi, mi fuerte ta tambe den, den mandatario. Bo komprende? Den forte. Pero pa prome ku yega forte, bo mester por pasa e prome, e prome parti ku ta Staten. Pero Nos ta bai tin un kampaña hopi limpi, un kampaña por ta otro, pasobra bo tin un lider politiko nobo ku ta e ta bai guia e kampaña. Anto awor aki nos ta harmando e kampaña. Mi tin ku bisa bo ku toevallig den e dianan aki nos ta reuní dos be pa siman solamente riba estrategia di campaña. Mi por, mi basta bisa bo que me nos ta reuniendo riba estrategia di campaña, anto e ora ei pa nos ranca sali. Nos ta bay ranca sali tambe cu un radio programa pronto. Pronto mi papia e luna aki mes. Eh, november aki. Bo comprende? Mi ta gosta bo si bo ta bisa nos cu nan, cu Bert ta bisa nos nan. No, pero mi ta bisa bo nan, no. Ami tin problema. Bo sa ki ta pasa, Javier? Bo conoce mi, ami ta un Si asina mi ta, ke mi ami di nada skonde. Wak, na e nivel aki di bida ku mi ta, no, Javier, i Netty, mi, mi ta wak Kòrsou, mi no ta wak ami, mi ta wak MFK, mi ta, mi ta wak kiko nos por hasi bon pa nos yu i nos nietunan. Anto, ora mi wak e manipulashonnan ku ta biniendo den direkshon di parti di par ku man, ku ku nan ke keda na poder, anto awor aki ta pasobra nan ta den problema ku rampa ku tur e kosnan ei, pasobra ta koe sinberguensa nan ke hasi pa show, nan ta bezig ku show i nan ta bezig ku e pueblo. Anto esei ta pone ku nan ta dal nan kabes kada sekonde ku nan hasi. Anto mi tin ku spierta e pueblo pasobra nan ta bin ku mas e tipo di kosnan aki, nan ta bin nan ta bin ku asta di kumprament di voto di un manera sluw. Ok, nan ta es primitivo shel y tera trobe, pero corda kiko na primitivo 2017. Ja. Na bai bo barrio, na bisa bo vota pa nan, nan ta bin ku Kòrsou lo haña trabou, kuantu ku bo trabou, desaroyo ekonómiko. Anto ki ba haña? Promé ku Covid, los e Covid, bai un desastre di gobernashon. Ke meni awor aki bo no por bole laga atrobe Gobernashon den man di esaki. Nan ta bin ku kuen di spanta bo ku esei nan ta bin kuné. Ku independensia ku yen ko. No kai den e trampa ei. Niun hende no por hasi bo independiente. Niun hende no por kita bo paspoort fi bo. Ta abo den un referendum limpi, un referendum ku bo ta vota riba dje, abo ta determiná Si es un dia si bo ke bira independencia of no. Ke ora nan bin kuen di kiko kiko pa hasta nan pone stem nan bieu di den dos dia prome ku kampaña pa spanta e nan. So ki estrategia nan ta usa semper? Par, par vooral. Par usa estrategia semper. Spanta e pueblo pa e sunan manera nos MFK, ken, Amparo, ken Nike, ken men di tur otro. Spanta e pueblo ku hende aki di babo na ki. Hende aki kiko. Nan ta prepara malo riba Facebook. Te hende aki como nan nan bin es tipo di con wega nan aki pa spanta e pueblo. Ante e pueblo bole kai aden. Pero corda ora bo kai aden bo ta ñabu ke mesun resultado ku ba ñabu den ultimo 4 añanan. Hasiu mas pober, entrega tur bo kosnan, tur bo dignidad, tur bo terenonan, tur kosnan nan ta entrega den Ke bo kontestá, ke bo kontestá un fiel siguidó aki Nat Holland ta skibi Schotte tin inbreng den preparashon di kampaña. Bo sa, laat mi bisa aki, te te ainda Schotte ta pagando, laat mi bisa, e ta sintá sintando su kastigu, anto si mi no ta erá dia 27 awor Schotte lo ta afó, anto n'e momentu ei bo ta wak kiko Bo ta sinta papia kuné pa wak ki inbreng e por duna. Kòrda ku e partido ta di Schotten. E partido a wòrdu lantá dor di Schotten. Ke men di, ku esei mi ta bisando, mi ta bisando bo tur kos, tòg? Mi ke men Oi, mi ta sinti ku Un saludo pa Gerrit Schotten, kaminda ku e ta. Mi ta sinti ku bo tin un puña pa Bertha wei. Juist. Sorry, sorry. Mi ta sinti ku bo tin un, bo tin un puña pa Bertha. Ah, no, mi no volg awe. Mi, of, sa, mi no volg bet, pero eh, a mi bisa no realidad. Wa, mi bo bisa so, a mi no papia ku Schotten riba campaña. Bo como ne? Mi, mi bo bisa bo otro ko. Que meni bo puntra mi riba campaña, kita su inbreng of e e e e e hende ka skibe kos ei. Mi no, mi no por contesta bo otro ku lokual mi contesta bo. Ora e sali, E ora ei nos ta sinta papia kuné, anto wak e ora ei ku ki sort di inbreng lo e por tin ya dan nei. Pasobra kòrda ku Scott su su prioridat ta otro si. Esei si ami ta bisa bo, pasobra esei si mi ta sinti fe dje, pasobra mi ta papia kuné si. Anto su prioridat awor aki, kòrda bon, e tin un kaso na korte di kasashon. Bo komprendé? Ke tin ku prepará p'e. Bo komprendé? Awor i unda bo prioridatnan ta? Esei ta e por determiné i nos tur tin ku respetá su prioridatnan ku e pone. Bo ta komprendé mi mel? Pero ta su partido ke meni e no por laga di duna konseho òf whatever na su partido ku el a lanta. Ke men esei mi por bisa bo otro. Sí, sí, sí. Um, Pasobra laga tin mi puntra especulacion, bo tin especulacion, eh, nacional, Kiko, Biga y Bosiko. Awo, e, e, ba menciona, ba menciona, ba menciona. Um, MFK su slogan di campaña a wordo copiá. Awor Bo mester copiá. sabe, sí, e, e asunto di corazón ei, a medio corazón hay otro color. E Bo mester corazón hay sabe, otro color. Sí, e corazón tin otro partido a, a lanza un cosa ku corazón ei. Bo sabe de cosa ei? No, no. Nos Es un corazón di ta nacional, di nacional. Sí, di nacionales, sí, sí. No, sí, sí, ma miré, pero mi te acuerdo cuánto te fuiste eruit. Sí, pero e tambe bosan, bosan, bosan lo bai acercar na jibe cosa aquí, paso. Congo bebin bosan, No, bosan. bo pase koi si, Javier. Ay, no. Ah, no. No? Bo mas koe, bo mas koe, bo mas Ata na koe. bisa, na bisa ku nos a kopia, nos a kopia e koi ta ta di un otro hende tambe, nan di nan ko, nos a kopia, pero nos papiamentu ta nos papiamentu. Nos, nos ta un palabra papiamentu. Ta ta un palabra, ta bati ta un palabra papiamentu. Ken por stroba mi di usa mi palabra papiamentu? Ke mi por stroba nashonal, mi por stroba nu hende us'é. Nan us'é manera nan ke. Awor tin papia tambe ku den MFK, den seno di MFK, ta pidiendo pa juist sostené otro un partido pa asina ei bosan por haña parti di koalishon mas sigur mañan ku Dios ke. Wow! Na, na mi bisa bo asina aki, Javier. Salí fo'i mi punto di bista di laga nos bisa mi ke haña 11 òf 12, Mi ke sostené niun. Pa niun no bin tene lanta na mi. Ma kontestá Ja. bo? Awor, esei ta, skucha bon, esei ta Charles Cooper, ok? Mi no a papia pa MFK, pasobra mi no, e, e tema aki no a subi mesa kaminda ami ta ta. Bo komprendé? Pero si bo puntra mi, mi ta bisa bo, mi ta sostené niun. Ma komprendé bo, ma komprendé bo, ma komprendé bo. Pa ki Ok. mi sostené bo pa bo bin te lan? Di kon bo ta bin den MFK? Bin den MFK no, pa ki ami tin ku, ami komo MFK tin ku bin pa un otro un kontrinkante bin kompetí ku mi den e race? Kòrta bo, mi no ta sostené bo. Den MFK awor aki tur hende ta clean pa loke ta trata hustisia? Sí, klaro, klaro. Pero bo mester sa, asina mi tambe kere ku ta clean. Na hak pia pa mi. Si mi ta sa ku mi ta sospechoso den kualke kaso, bo kere lo mi pone mes pa ta prome minister di pais aki, Javier, no. Pero e, e wega Julio, despues un aña despues mi bisa bo, ah, I'm sorry, que que na un carta bonita sí, mi tin un carta bonita, te ainda, mi que den lesio. Carta Awor, OM bonita que bisa mi, que bo sa, no, no se se poner caso, bo no sa nada contra bo. Awor Charles, e ta kuadra tambe ku dor ku tur hende ta klin awor si bankonan lo sostené MFK? Bankonan? No. Ba, ba, bankonan Bosan por haña fiansa? MBC, bosan por haña fiansa awor di aki pasobra ku e partido ta klin? Para mi un rato asina, un rato asina, mi ta kere pidi pa nos esnan ku ta komentá i ta partisipá na nos programa laga nos mantené rèspèt pa otro i nos ta mantené nèchi. Nos por tin diferensia di opinion, pero nos no ta insultá otro ni nos no ta papia kosnan ku ta ménos nèchi i bulgar ku otro riba e plataforma aki. Danki Joe, mi ta wak. Sí, pero, pero um, bosan a haña financiamiento di banco awor aki sí, como ku, como ku bosan no tin ningun hende ku tin problema ku hustisia, mi ta kuadra? Javier, esei ta un algu ku bo tin ku puntra pek òf um, bestuur pasobra ami no sa mes ku tin kuenta di firma di sèn. Mi, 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 no, mi, no ta, mi no ta na altura di nada di kosnan. Ke men di, un ta kos ku ta, eh, kòrda bo ami ta miembro di frakshon di MFK, dus mi no ta den bestuur, ni mi no ta cerca di e tipo di um, cosnan ei. Sa mi sa si, mi no sa cu mi tin mag di bisele, nos ta contento cu um, um, un banco local a duna nos cuenta back. Ke men di, nos tin, nos ta, nos tin hopi uh, sentimento, resentimiento contra di MCB, cu a kita nos cuenta, a cera nos cuenta, Anto nos ta contento cu un otro banco si a Ok. a, a, a duna nos e, e balor. Na misa asina aki. Nos ta contento. Nos bisa tam Banco Caribe. Ok, Nos ta ok. contento. Que Banco Caribe, nos ta hopi, hopi, hopi great cu Banco di Caribe a logra. Uh, así a kere cu, bo sa con, pa nos por lo menos tin un cuenta. So, cualke, cualke hende, cualke entidad necesita un cuenta. Que men lo cual cu MCB así cu nos, nos no ta lubide. Ok, danki Dios ku e esei a keda reglá pa asina e asina e partido tambe por sigui ku nan kosnan. Ora mi Oye, ora bo mi bo riba pantalla kon bai. Bo tin un app o Ya, sí, mi disculpa, pasobra di repente mi mi computer a cai afó. Ah, ma kere dun koi, ma kere dun koi Berta bai pone riba pantalla. No, no. No, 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 di repente mi computer a cai afó. Gewoon, gewoon paga asina, ke men di, suelo sende bek di su so. Esaki ta e motibonan ku nos hende tin ku duna den e crowdfunding pa nos por kumpra materialnan pa nos por traha kuné. Pasobra mi a yega bisa numeroso okashon ku si boso a mira laptop ku mi ta usa aki boso lo spanta ta un rammelkast van Colombia. Mi ta hasi bèrgwensa bisa kuando esei mi a kumpr'é. Pero ok, Charles, ma ma si bo diferente pregunta relashoná ku partido, anto mi ta spera ku e hendenan tambe ora ku ta tin e preguntanan aki ta haña nan kontestanan. Um, un saludo pa meneer Gabriel um, Arcangel, ku ta un fiel uh, simpatisante di MFK, fiel simpatisante di Gerrit Schotte, probablemente le por ta te na Kòrsou ta siman ku djeske pasó Gerrit Schotte ta bai sali for di prison. Sí, Esaki anto ta mi ta bisa konfirmá Gerrit. hendenan ku ke hendenan ku ke ku ke papia malu di mi Netty u Javier libremente. App No, no ta, mi no ta, no ta di abo nan ta papia malu, Ah, ta ok, dos mi kere. hende ku Nan a bo app kue mi, ami tin problema, nan bo app mi riba 529 0009. Ami ta representante di pueblo mi ta ke men mi telefòn ta liber. App mi libremente kualke pregunta, aklarashon, mi ta aklará tur hende tur kos. Ke men di 529 0009. Charles Cooper. Charles Cooper. Sí, num... Ok, Charles. Mas Ok. masha danki pa ta huntu ku nos. Ah, mi ta hopi kontentu ku digo bisa tambe, no? Eh, un dje hendenan ku semper ora nos aserká pa bini den programa, semper e ta ja, disponibel. Si e por, si e tin tempu, semper disponibel pa bini. I tambe ku informashonnan al kaso, no? Duidelijk pa asina hende por komprondé. Mi kier a gradisí bo, Charles, ku bo ta ta huntu ku nos awe. Danki, semper bai mi ta pa disponibel. Uh, mi ta, mane mi sera, mi ta mande e, e documento di Tweede Kamer, of knop, Sí. knop sa manda pa Tweede Kamer pa Javier. Pues mi sa, mi tin, sí, mi tin bota riba app net, mi ta mande pa Santo Domingo, sorry. So mi tin riba app, mi por forward e mashalie. Ah, wel bon. Ok. Masha danki. Bon, Hey Charles, masha danki. pasa un Saluda bon Pik pa tarde, mi. un bon nochi pa boso, Ivan. Mi ke wo Danki. saluda Pik pa mi, ta bisa Pik ku nos tin ku harma un programa kuné, pasobra tin masha hopi kos mes ku nos tin ku muta Pik. Anto, mi ke programa e promé ku dia 27 di novèmber. Ok, mi ta, mi ta topele mañana minta. Awe mas mi ta topé. Mañana minta mi topé, mi ta bis'é pa bo. Bon. Ok, bon, danki. Tur kos bon. Shonan Bye tur ta bye. sigui nos, masha danki mes ku bosan a sigui nos awe. Um, promé ku nos bai, laga mi Ami ripití por algun sera? kos. Mi ta kere, Sí, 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 sí. mi ta, sí. Mi ta kere mi, mi computer bin bai bek, laga mi cambia den via computer kinan. Anto e nan permití mi saka mi telefòn afó promé ku bosan. Oh, Javier, mi orea. Ja. sí, m'a saka mi telefòn afó bek, e men di um, mi por sigui bek via computer. Um, na mañana nos a bisa diferente anuncio na comienzo di e programa. Entre otro, nos a pone den si bo wak bon, den promé comentario na Botaniela, nos a pone uno nos GoFundMe, caminda ku bo por um, bo por duna. Laga mi busquendo mi pole pone un bes mas bo haña ora aki den e comentarionan esnan ku no ku a kuminsá mas lat, bo por sostené nos por medio di e GoFundMe aki. Um, nos ta spera ku hopi hende lo bay sostené nos pasobra ku nos ta hasi kos aki pa bosnan, anto por di aki nos ke pidi bosnan un sosten pa nos por sigui desaroyá e plataforma entrevista ku um, ku bosnan a kustumbrá kuné by now, hopi hende no por mas sin dje. Ke men di si esei ta e kaso pa bo tambe, sostené nos, sostené nos i sigui sostené nos. Banda di esei, awe nos a yega na un akuerdo ku uh, Antilianse Toko punt nl, ta un toko yu di Kòrsou, esnan asina mes di yu di Kòrsou, anto ta un hende ku a bin studia Hulanda seis aña pasá, anto awe e tin su mes toko. Pronto nos lo buska pa nos tene den riba nos página riba nos kòmbersá riba e éksito aki. Esei tambe mi a mi a pone awor aki e link di e Antilianse Toko, anto laga mi mustra bo di ye asina aki kita lokual entre otro bo por haña na Antilianse Toko. Fin di aña ta yegando, Natalie mester di ponche krema den kas, Anto Natalie ta bestel via di e link ku nos a pone pa bo kòrda bon. Bestel via di e link modo ku bo ta sostené nos tambe i nan tambe ta mira ora ei kon importante e plataforma aki ta pa un i tur yu di Kòrsou bibá aki na Hulanda. Bo ta mira entre otro kos ku bo por haña na e toko anti Bo ta aki. mira Fria, Anche Mima, Batia, Ponche Caribe, Club Social, Pirulin, Ah, bo ta Ande. mira ah, chocolate di Savoy, cocosete, pero mi sa tambe ku nan tin e famoso um, eh, sazon tropical ku ta masha na moda awendia, no? Nan tin nene tambe, bo ta haña e Ready. Cheetos ku tur hende ta buska, buska, buska ei. Dus, ah, tur esei nan tin bonchi. Ora bon, ta bai ta fin di aña, tur hende ke nan bonchi kora tambe na kas. Bestel bo kosnan si bo no ta, si bo ta biba leu, vooral pa esnan ku ta biba leu, no? For di Rotterdam ku den Amsterdam ke lugánan ei, bo ta bestel bo kosnan, bo kosnan ta yega te na kas. Sí, sí, te Bestel, mindi. bai riba e página di Antilliaanse Toko, hasi bo petishon, Bo ta gewoon hasi manera bo ta hasi bo am petishon na Albert Heijn of Jumbo pa nan a bezorge na kas. Aki nan ta mesun kos, bo ta haña bo pakete na kas. Tenga bo kas. No, no, pero net no via dje página mes, bai via dje link ku mi a pone riba nos Sí. den nos den e komentarionan, via dje link aki, anto einan bo ta bo ta hasi bo bestelling. Ma haña awe ku Jenny Beaumont a puntra si tin odorono. Laga mi bisa mesora ku mañan bisa ke lo mi tuma kontakto ku meneer Ramada anto pa asina wak si tin odorono, si no por ta tin un esaki tambe den su stock. Amo a bisa awe kaba mi ke mira e paki soseshinan di Kòrsou den su stock. Dinora ta puntra unda ta keda, Dinora esaki ta un um, Online. winkel online. Online Esaki winkel ta online. manera bo tin bol.com, Zalando, Albert Heijn tambe online, Jumbo online, Lidl online, esaki tambe ta online, pero di nos mes hendenan. Mi ta kere Javier lo ta bon si nos traha un gewoon un post pa nos por pone ya asina manera e hendenan subi riba nos paginanan ta haña e toko i e link pa nan por klik riba dje. Mi ta kere esei ta mas mas fásil pa nan por hañ'ele. Nos ta bai, nos ta bai traha riba dje sigur. Sí. E link aki, anto maña un app mesora ta puntra mi kinanan. Ora mi klik riba e link aki, nan ta bai webshop, anto nan mi mester No, ok, no, bo no mester bisa nada di nos, pasobra e link ku mi a pone aki ta un link di nos e ta aki, mi di e link ku mi a traha aki, mi a pone aki ta un link spesial ku nan a traha pa nos, anto via dje link aki bo ta bo ta klik, anto asina bo ta hasi bo kompras di e lokual ku mas bo ta deseá. Sigur den fin di aña aki, den e semi lockdown ku Dios ta tin nos aki, lo ta masha dushi mes pa bo tin bo kosnan ku nos a kustumbrá kaminda. Manera un ponche karibe asina aki. Um, Ponche Caribe, no? Ta e ta di Sprok? No, Ponche Cuba ta di Sprok. Ponche Caribe ta di Leanes. No, e ora ei ami ta bou mira e banda nan. Mi sa masha di e esakinan. Pero nan, mi ke bo sa manera badia aki ami Sigur ku nan tin nan kosnan pa bo trap, bo piña colada, bo punch tambe pa fin di aña ku tur eseinan, no? Dus, Si, e ta full online también tur kos. Awor aki no tin ku hende sali bai toko mas. Bo ta djis klik riba lokual ku bo kier. Por ehèmpel si Netty ta disidí ku e mester di un adobo badia aki, e ta klik riba dje. Bo mester mira, bo ta haña bo prijs, bo tin keda bo winkelwagen. Nos tur konosé e sistema aki na Hulanda. Anto asina bo tin bo kos. Ora ku bo kaba, bo ta bai bo ta reken af, anto bo mester Javier, bai even, bai even na drinken, bai even na drinken. Si. Kua di nan bo ke? Si, laga nos mustra nan e asortiment di drinken. E Arizona aki, ami mes tin ku bestel un par di Arizona pa e muchanan na kas aki paso e Arizona ta bai mane pan kayente den kas. Mi tin ku puntra tambe Javier, esencia ku awi labakas, ke eseinan tambe hende nan ta gusta masha fin di aña, nos tin ku No, puntra pero nan. mi nera manda ta kòl tur nos programanan. Awor mi a yam'é di ku mi homber ta kòl tur dia. Ke mene mene ta manda ta Ate kòl. Carmencita, pa bo si bo ke baha di peso, nan tin Carmencita tambe, bo ta kumpr'é pa bo baha di Bo ke peso. baha di peso si ta? Si, Carmencita. Esaki mi a goza, Zulia. Si. Mhm. Si, Zulia tambe Pero e tin. no tin presidente enton, Javier. No, mo tambe mi ta bay bisa e presidente tambe tin ku bini. Presidente Ata tambe e tin ku Coco bini pasobra. Lopez, ku famoso Coco Lopez pa e piña Ata ita. colada den fin di aña, ante ariba. Ok, si. Bo ta bestel gewoon online, e link ta den e e e ate aki entrevista ku Antilianza Toko, bo ta haña e link, pero Javier ta bai traha un un kiami kos apart, ya asina bo sa no tin ku keda scroll, bo ta klik riba dje, anto e ora bo ta wak tur e asortiment di e toko antiano aki online. Si, ke men di anto manera nos bisa bo kaba ora ku bo kumpra bo ta sostené via dje link anto bo ta sostené nos mes tambe komo entrevista. Lo mas importante shonnan no tin nada mas dushi pa bo sostené bo yu Kòrsounan ku tin un negoshi aki di bo Hulanda. Anto, banda di esaki, nos ta bai tin un lot, no Netty? Sí, nos ta bai tin un lot. Nos sostenedor. Tur e kos ku bo hasi mand'é e portret pa mi ta ainda mi no a keda den sistema. Nos a haña pa nos a haña un regalo pa kortesia di Magnifiek Living ku semper mi mester bisa ta kontribuí ku nos. Pasobra den zomer tambe nos a haña un otro regalo ku nos a rifa ora ku nos tabata tin nos aktividat na Rijswijk. Anto awor aki trobe e ta opsekiá nos un regalo ku nos por lòt, di moda ku nos por rekoudá fondo asina tambe. E lòt ta bai kosta dos euro pa dos number. Lástimamente ku nos ta hasié pa esnan ku ta na Hulanda so, pasobra si esun un hende na Kòrsou gané, mi no sa ku nos ta hasi mand'é pa bo, ke men di ta pa e hendenan na Kòrsou so. E sistema di naamloting òf nummerloting. Ablief? Mand'é pa bo. Lo bita kuantu problema tin ku lòt ayabou nan, mand'é ayabou nan anto despues A ver, resulta sí, ku nos tambe ta kai den grupo ku no mag di rifa nada ei. A ver, sí. Dus e ora ei nos ta bai pone e lòt, anto ora ku e lòt yena, nos ta saka esun ku a gana. E lòt ta dos number pa kuater euro, Javier? Sí. Sí. Dos number pa 4 euro, di un te shen, dos sifra, ora ku e yena nos ta saka e ganadó. Pone bo nomber tras di e number ku bo desea, numbernan ku bo ta desea. Anto ora ku e ta asina leu nos ta manda e E betaal link. Si e betaal link pa tur hende haña. Awor nos ta un página, mi tin bo a konosí ke ser den otro pa nos por haña. Ate aki esaki ta bira e premio. Un puf pa bo sinta riba dje na kas. Shonnan kòrda bon kontribuí ku nos, duna nos sosten moda ku nos por a sigui krese e página Entrevista ku Kuater E puf masha bunita mes, kalidat bon kalidat. Javier pone un bia mas. Kalidat haltu. Masha bunita mes tur locual cu e señora aki ta bende tambe mi tin cu bisa ta masha bunita mes ora bo haña un chance bo tin cu pasa tira un bista cerca señora Marveline Wiels na Rotterdam cu tin Magnifiek Living. Dus e prijs ta 4 euro pa dos number anto lot ta wordo rifa na momento cu henter e lot yena. E puf ta pa kortesia di Magnifiek Living, laga mi bole bisa esei. Anto asina bo ta kontribuí ku nos tambe. Un djis aki Javier ta pone e lot i e numbernan disponibel i asina tur hende por kis nan number i asina nos ta pone e nòmber mesora tras di e number ku nan reservá. Ora ku e lot yena mi ta pone e betaallink, anto asina ora bo paga ta ven ku bo ku bo paga paid pa nos rifa e puf. Lego ta puntra mi kinanan bo por add mi e link so mi no ta mir'é. Um, Sí, eso Lego no sa te bij. ariba, te ariba den e comentarionan bo ta mi ta mi ta um kere ku Lego ta referí kinan na e link di e Di e toko, pero Javier ta bai pone apart, ya tur hende ta hañ'ele. Ora ku bo bin riba e página, bo ta haña Antilliaanse Toko i e link mesora. Javier ta Renato dame kinan kuater kuater euro pa dos number, no, pa dos sifra. Di dos sifra, si. Si, dos sifra. Bo tin, bo tin, e, e, ami sa, ma si, dos sifra, korekto. Dos sifra e numbernan ta, anto bo ta bo por kohe dos number e ora ei. Dos, dos opshon bo tin pa kohe ora. Ami no sa masha di, di, di lot nobo, pero mi ta spera ku e ta, e ta duidelijk asina. Netty, Bres Bunita sera algu ku tin 45, 88, 91. Jenny, bo ke studia tur e numbernan ei? Javier, bo tin ku. E ta subi e página un bes aki. Nos ta pone E riba ora página subi un e bes. página anto ora bo ta yena ki number. Bo? Sí, anto bo ta yena ki number bo ke, anto bo por partisipá den e lòt próksimamente. Marilyn Peters, awe nochi mes nos, ora nos sera e programa, nos ta bai traha mesora riba link di Antilliaanse Toko, anto ku link di lot. Masha, masha danki pa e, e, e respons ku nos ta hañando mesora aki pa tur dos. Masha, masha danki, Shonan. Ami ta no boso un Nos un ministro pero nos bai. Esaki si Berta no, Berta, saludo pa bo aki. Um, Berta, saludo pa bo pasobra ku esaki si bo no tin e kos aki. Próximamente riba of algu rato pasá riba e komo ta bisa e partido GroenLinks a kaba di lansa nan kandidatonan anto den nan tin un yu di Kòrsou. Anto esei ta nos a yegi menshoná algun biakinan ku ta Luti van den Berg. Pronto e tambe lo bai tin su programa aki riba entrevista ku Ke men di nos ta bai konosé mas yu di Kòrsou riba e página aki. Nos ta bai mira muchu mas òf konosé muchu mas di Luti i tambe otro kandidatonan di e partido GroenLinks ku sin mas ta un di esnan ku ta sostené nos i sigui nos tur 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 dia. Ke men di keda pendiente pasobra nos ta bai duna bo esei tambe. I ta bai. Su ban sera Nati? Sí. Nos ta bai sera i nos ta bai traha mesora riba e dos kosnan ei, shon. Mi ta mira, shonnan, paso mi ta mira hende ta pidi number kaba pa mi sera nan pa nan. No, laga nos pone, nos ta pone riba e página, anto Sí. bo mes ta skohe bo numbernan riba e página e ora ei. Anto, ora ta asina leu, nos ta usa e sistema di naamloten.nl, anto nos ta rifa e, e, e kos, e, e puf. Kòrda si ku mas klaro ora ku e e numbernan yena, nos ta pone e sistema di cheki tambe, betaalverzoek, pa bo por paga bo dos numbernan. Bon, Nancy, nos tin mas kos pa awe òf tur kos aki ta? Esaki ta tur kos pa awe. Kòrda ku mañan nos ta bini ku ta partido komun tin nan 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 anochi, nan atardi. Sí, mañan ta e lider polítiko mes ta bai bini. Sí, e lider político y tambe meneer Wever. Sí. Ku ta dos ex trahador di uh, di Contraloria General. Sí. Anto nos ta pasa un poco con nos. Sí, mi lo bisa, lo mi, lo mi um, recomenda tur hende pa escucha mañana, pasobra tur dos tabata ta traha na Algemene Rekenkamer. Dus uh, mañana nan lo ta bai ta un tiki mas específico riba e partinan ei. Dus lo mi recomenda tur hende pa sigui nan mañana ku Dios ke. Sumamente Sumamente interesante. Colega Tico lo tin Gazan Danawi Gazan Danawi mañan atardi. Mañan atardi, si. Seka nos atardi, mi ainda seka na na Kòrsou. Anto mi ta bisa Tico ku mañan ku Dios ke sin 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 falta lo mi drenta un rato asina ki seka dje den programa pa mi por Como ta bisa, pa mi por a saluda Gazan, anto mi tin un pregunta so di hasi Gazan. Awor si e ke mi ta hasi na pregunta, si e ke mi ta bisa ele. E mas di kis mañan ku Dios ke. Ey, Shanan, te mañan ku Dios Bon, ke. te mañan ku Dios ke. Bye Ey, si, bye. chao.